Ya kan? Tapi geukheun lé ureueng jok nyan, "Bèk hai hana mangat, malaikat trok u rumoh." Ya, malaikat trok u rumoh. Padahai nyang taba aneuk miet geupeu kheun malaikat. Karena jih hana dosa bak jih meubacut, maka saban ngon derajat malaikat. Ci neumuda neucok lakoe neusaboh neupasoe lam ija tingku neuba bak rumoh gob. Hai, nyoe lakoe tu ubit-ubit ka ék tingku. Hai, ya, maksud tu. Ya, mata ka keudeh mendung. Dulu kita harus silap, bukan? Kai ni. Dak jak pakai muka jeri. Wah, sudah hati saya kena juga. Kamoe dulu no, cok lakoe di tabah bak rumoh gob. Ya kan? Cek Jawa ka hana sojok seudeukah tu. Dak meusti ka geu, ka jeuet takheun hai, oh, malaikat, malaikat, malaikat. Geujungok lé ureueng bak u miseu ubé raya. Oh, malaikat, malaikat keunoe kutok lé keunoe. Oh, ka trok cerita. Aci deungoe lé. Maka na ureueng geupeugah kasyaf, aneuk miet nyan kan nyang meuubit-ubit kan kasyaf ngon Tuhan. Karena jih hana dosa. Kiban kasyaf jih, ci kalon. Na aneuk miet nyang model meunoe, Bu. Aneuk sidroe ureueng kan guru. Asai beungoh tugai geuh nyan, geucok honda, geuseumayang suboh, manoe-manoe ngon gleh, karena gobnyan na aneuk, geusok bajèe-bajèe, geucok aneuk miet, geujak peumaén di ai keunan. Ba aneuk miet di ai, geujak bloe kueh-kueh, geubloe pulut inan di lipah kan. Geubloe pulut meudua boh, geubloe kueh-kueh, geucok aneuk miet, geujok bak mai. Siap, geupeumaén ngon honda, geujok bak mai. Teuma geujak geukheun bak mai, bak aneuk. Ayah jak ilèe nyak beuh, ayah jak ilèe. Dadah, dadah, dadah. Ibu dah aneuk miet dadah. Geukheun lé mai, kiss bye, kiss bye. Ipeugah lé aneuk miet, muah. Ya kan? Rupanya na bak saboh uroe teungku, lheueh geujak bloe kueh, mantong iklik ni nyan. Iteutok yah hai. Iklik tapi-tapi, dua goe ka geujak bloe kueh. Mantong cit iklik, iteutok yah hai. Geukheun lé yah bak mai, "Hai, ka tarek ka tamong dalam kudeh." Geucok lé mai geutarek, rupanya ibeudôh aneuk nyan jirahok muka mai, igaro muka mai. Meugaréh di bak muka mai, lhèe krek meugaréh ukèe panyang that. Ka meugaréh teubiet darah, "Oh mai, cukôp weueh mai, cukôp keucewa mai, barokon cukôp hék geujaga muka, beudak bak online geupeusan. COD lom." Tapi teunyata ka igaréh muka lé aneuk, alai aneuk meutuwah, keupeue ka garéh muka lôn aneuk meutuwah. Rupanya di aneuk nyan jiklik sabe-sabe geubeudôh yah geucok honda, geubeurangkat. Ayah jih nyan pih meungajar. Rupanya trok bak tikongan lewat tutu peudada keunan, bak tutu bak tikongan maut nyan. Ya, inan. Itajo moto L100 saboh, puam, ipok teungku muprek-prek meuninggai yah. Rupanya aneuk bunoe iklik bunoe kon teungku ka siuroe ikheun, ineuk kheun bak yah hai. Iteupeue lé aneuk nyan, tapi han jeuet peugah. Ineuk peugah lé aneuk nyan, "Ayah, bèk neujak, ayah, bèk neujak, ayah. L100, ayah, ka trok Palimbang, ayah. Ipreh droe nibak tutu maut peudada." Han jeuet peugah. Ya, watèe ka jeuet ipeugah singoh geubalek lé Tuhan, hana jiteupeue. Watèe ka jeuet peugah, hana lagèe nyoe ka jeuet tapeugah, hana jiteupeue lé teungku. Watèe jiteupeue, han jeuet peugah, meunan buet Tuhan. Sangkira aneuk miet nyan ka jiteupeue jeuet ipeugah, jiteupeue, ka meuramah. Meusti jiteupeue jeuet ipeugah lom, meuramah. Aneuk miet ubeut. Ha, watèe geuwoe yah ipeugah ju bak mai, "Mak, mak, tanyoe karap na mak barô saboh." Ayah hana pri-pri geutelepon sinong nyan, bunoe geupajoh bu lom si kaméng ngon sinong nyan, inan ipucok adu ring. Inan bak keudè nyan, kok trép geupajoh bu ayah dua goe geutamah. Si kaméng geutamah lom ayah bunoe, sinong nyan. Geukheun lé habéh macam-macam, pulan-pulan neutuléh bunoe bak HP. Ban geubuka HP cit ka nyoe mandum. Uroe jibuka rahasia ayah, malam jibuka rahasia ma. Jipeugah lom bak ayah, "Ayah, ayah, nyoe pih karap na ayah saboh teuk, ayah cangkok." Mak simalam beungoh beuklam tang ting, tang ting, geuimbok agam laén. Rupanya meunyoe neumai buka rahasia ma, rahasia ayah, aneuk miet ka na panyang umu, nyan cok listrik kon lé bak cok meujulok lam pungo jih teuh. Maka geupeugah lé Allah Taala, ya, sidroe ureueng nyang meudosa geulakèe amphon dosa bisa kasyaf, apalagi ureueng hana meudosa. Maka na ureueng-ureueng kasyaf lagèe jameun kan, Teungku Chik Tanoh Abèe geupeugah lé Allah. Teungku Chik Tanoh Abèe kan kasyaf, Abu Ibrahim Waila nyang teumon-teumon nyan. Jadi geupeugah kasyaf lé Allah. Jadi hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak that bunoe. Jadi na teumpat nyang deuh geukalon hanya lé malaikat bunoe, deuh cahaya, tanyoe han deuh takalon. Yaitu yang pertama cahaya nyang beudôh teumbus ban tujoh lapéh langèt, masjid. Yang kedua, yang pertama Ka'bah, yang kedua masjid. Yang keulhèe, teumpat nyang beudôh cahaya teumbus ban tujoh lapéh langèt, rumoh nyang na ureueng beuet Quran lam rumoh nyan. Atau rumoh-rumoh nyang na ureueng baca kitab-kitab nyang menyangkut dengan syariat, mana rumoh model nyan lom bak tanyoe? Hana lé. Meunyoe meunan nyang na tinggai uroe nyoe nyang na Quran, nyang na baca kitab, nyang na meurunoe syariat Islam, nyan keuh peubuet dapu kah? Dayah. Nyoe keu rumoh-rumoh beuet, nyoe teumpat nyoe nunggu. Nyan geupeugah lé Abon bunoe. Walau taeu hi teumpat lagèe nyoe, taeu nyoe tantang kon lagèe gudang takeubah-keubah barang. Ha, kan? Ha, mutong-tong hi bunoe. Tapi teumpat nyoe jibeudôh cahaya teumbus ban tujoh lapéh langèt, karena na ureueng beuet. Maka gampông droeneuh nyoe na teumpat jibeudôh cahaya nyoe keu dayah. Jibeudôh cahaya teumbus ban tujoh lapéh langèt. Neupeugah lam hadis Nabi, "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Idza marra muta'allim, apabila lewat ureueng beuet, ala qaryah, lam saboh gampông, lewat keudroe, lewat, ijak lewat. Nyan yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman, geupinah azab 40 uroe lé Allah, mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Ya. Kuburan nyang na lam gampông gara-gara lewat ureueng beuet 40 uroe geupinah azab. Peue lom lam gampông tanyoe cit ka hana lewat lé cit ka hinoe ureueng beuet. Hana peue ureueng lam kubu, pre total nyan. Keudroe. Meunyoe na jaringan wifi, main Facebook, nang. Laba that. Ya. Aci neudeungoe, sidroe ureueng kan? Sidroe ureueng meunyoe watèe gobnyan ka saleh, gobnyan saleh, saleh that-that gobnyan watèe gobnyan ka saleh, nyang peurtama Allah geupeuamphon desya gobnyan. Na preman keu lam gampông. Kan? Nyang peurtama Allah geupeuamphon desya gobnyan. Karena gobnyan ka geupeuamphon desya lé Allah, gobnyan saleh, geupeuamphon desya ma ngon yah geuh. Nyan laba tanyoe na aneuk teuh nyang saleh. Watèe ka Meugeue, oh, 50 teuk nyan, jipeukah teuma 50 teuk. Ya kan? Tapi geukheun lé ureueng jok nyan, "Bèk hai hana mangat, malaikat trok u rumoh." Ya, malaikat trok u, padahai nyang taba aneuk miet geupeukheun malaikat. Karena jih hana desya bak jih meubacut, maka saban ngon deurajat malaikat. Ci neumuda neucok lakoe neusaboh, neupasoe lam ija tingku, neuba bak rumoh gob. Hai, nyoe lakoe tu ubit-ubit ka tingku. Hai, ada 60. Ya, mata ka keudeh mendung. Dulu kita harus silap, bukan? Kai ni. Dak jak pakai muka jeri. Wah, itu sudah dah hati, saya kena juga. Kamu dulu no, cok lakoe kita bawa rumah kau. Ya kan? Tiep tawoe ka hana sojok seudeukah tu. Dak meusti ka ukeue, ka jeuet takheun hai, oh, malaikat, malaikat, malaikat. Geujungok lé ureueng bak u miseu ubé raya. Oh, malaikat, malaikat keunong kutok leubak keunong. Oh, ka trok cerita. Aci deungoe lé. Maka na ureueng geupeugah kasyaf, aneuk miet nyan kan nyang meuubu-ubu kan kasyaf ngon Tuhan. Karena jih hana desya. Kiban kasyaf jih, ci takalon. Na aneuk miet nyang model meunoe, Teungku. Aneuk sidroe ureueng kan guru. Asai bunoe tugaih gobnyan, geucok honda, geuseumayang suboh, manoe-manoe ngon gleh, karena gobnyan na aneuk, geusok bajèe-bajèe, geucok aneuk miet, geujak peumaén di ai keunan. Ba aneuk miet jak bloe kueh-kueh, geubloe pulot inan di lipah kan. Geubloe pulot meudua boh, geubloe kueh-kueh, geucok aneuk miet geujok bak mai. Siap, lheueh peumeu'en ngon Honda geujok bak mai. Teuh keuneuk jak geukheun bak mai, bak aneuk. Ayah jak ilèe nyak beuh, ayah jak ilèe. Dadah, dadah, dadah. Ipeugah aneuk miet, dadah. Geukheun lé mai, kiss bye, kiss bye. Ipeugah lé aneuk miet, muah. Ya kan? Rupanya na bak saboh uroe Teungku, lheueh geujak bloe kueh, mantong iklik nyan. Iteutot yah. Iklik tapi-tapi, dua goe ka geujak bloe kueh. Mantong cit iklik, iteutot yah. Geukheun lé yah bak mai, "Hai, katarek katamong dalam kudeh." Geucok lé mai, geutarek, rupanya ibeudôh aneuk nyan jirahok muka mai, igaro muka mai. Meugaréh bak muka mai, lhèe krek meugaréh ukèe panyang that. Ka meugaréh jeubiet darah, "Oh mai, cukôp weueh mai, cukôp keucewa mai, barokon cukôp hék geujaga muka, beudak bak online geupeusan. COD lom." Pajan ka keunoe, Bang? Na 3 buleuen ka u likot, Teungku. Mampu kasus. Hai peue-peue kasus, Teungku. Sabé, Teungku. Mampu jeuet meukat sabé droeneuh. Nyang keu kumita udeueng beh meureubok. Rencana ulôn mita udeueng, Teungku. Teuma lagèe abah nyan, Teungku. I peurumoh, Teungku, hai kupike, Teungku. Pakon? Ilakèe HP, Teungku, sabé. Man HP urusan ilakèe keupeue neujak meukat sabu-sabu droeneuh, meunoe, Teungku. Ilakèe iPhone, iPhone Pro Max nyan. Kana nyang gamba boh apel likot, Teungku. Aléh 18 juta, aléh 23 yum. Ka lheueh kupuwoe nyang boh, kon, memang watèe nyan kupuwoe kon boh apel nyang, kon nyan ilakèe nyang boh apel nyan. Maka lheueh kupuwoe sigoe, Teungku, roh boh tutui kupuwoe. Igeulawa HP untông na kuelak, dan man paih bak muka ku. Ha, keududoe kupeulewat sigoe, Teungku, siteungoh kilo lewat. Bak sigoe teuk lé nyang ramah ju, empat lewat Kuala Simpang ramah, Teungku. Padum thon ipeugah, Bang? Ipeugah, "Hom, Teungku, lé 25 thon," ipeugah. "Gèt, selamat, Bang, ulang tahun." Nyan teukan teubiet teungoh neupeugah bak lôn. Ha, kalender lu cetak meu-25 boh, Bang. Kalender keudroe di dalam. Ha, bagah teubiet. Tatanyong sagoe jih, "Droeneuh, Pak, agak ka tuha bacut ureueng. Man peue jeuet keunoe?" "Ilôn haba nyan, Teungku, korupsi." "Oh, neuteumeung pajoh péng nanggroe droeneuh, Pak, péng masyarakat." "Lagèe haba nyan, Teungku." "Pakon droeneuh peue kasus?" "Lagèe haba nyan, Teungku, karena hai korupsi, Teungku. I peurumoh ku ilakèe." Hai peugah hai kamoe sabe-sabe peujabat, ipeugah hai gob laén hai pakai Alphard. Ilôn ngon Al-Fatihah sabe-sabe, Teungku. Hai Avanza na Yasin di dalam Al-Fatihah hai tu, Teungku. Beu Alphard, kutakat teupeng gampông roh nyang kuramah ju, Teungku, deh 2 miliar. Ha, keu, ma padum thon, Pak? Hom, sang mungken hi na 25 tiga ke apa? Meunyoe kon 25, 22. Selamat, Pak, beuh. Ya, insya-Allah tamong Alphard, teubiet ngon Al-Fatihah ngon meutuah bulan teubiet. Meunyoe meunan cit neukalon kasus kamoe agam cukup rayeuk resiko. Ureueng inong limong macam pikiran. Limong macam pikiran. Saboh ilakèe moto remot, saboh ilakèe moto bibit. Saboh ilakèe beudé atom, saboh ilakèe AK-47. Ulèe yah iteubiet asab. Mai han ék geuseumiké. Di mai, han ék geuseumiké lé mai. Nyang padahai mai tukang peulahé. Geubeudôh geujak jok bak teungku. Geupeugah bak teungku, "Ilôn meulôn, han ék lôn pike lé, Teungku. Neuseumeubeuet lé droeneuh, Teungku, siat. Untông na geutanyoe, Teungku, meudroeneuh nyang peulahé, han ék neupike, bak kèe neujak pike." Maka teutrok u dayah nyan macam-macam. Pancuri trok u dayah, awak piep narkoba jak u dayah. Aneuk nyang cukup brat batat meuma ngon yah nyang ék geupike lé geujak jok bak dayah. Maka teuh keunan hana teuntèe gèt mandum. Di teungku cit tujuan geupeugèt, tapi teutrok keunan han tem gèt ladôm. Ya, maka bèk tapeusalah dayah. Ka? Geutanyoe jak bak dayah, bak dakwah malam nyoe, ci neudeungoe, nyoe teugantung niet geutanyoe. Sidroe aneuk miet muda, Teungku, ijak u Arab. Nan deungoe keunan? Aneuk muda jak u Arab. Bèk ilèe lôn tatanyong kan ureueng jak u Arab. Gèt Arab peue han? Arab gèt, ureueng jak nyang pikiran tu. Sidroe aneuk miet muda jak u Arab, tinggai di Arab 3 buleuen. 3 buleuen di Arab. Sidroe ulama geujak u Amerika. Amerika göt. Ék na teubayang neuh keu Amerika göt. Cit takalon lé, nyoe kalon teumpat. Sidroe ulama geujak u Amerika, 3 buleuen di Amerika. Aneuk muda bunoe 3 buleuen di Arab. Meuwoe teuk, watée woe meusigoe saboh kapai. Rupanya trok bak bandara duek-duek peugah haba. Aneuk muda nyoe ituri ulama nyan. Ijak jak peugah bak ulama, "Abu," basa Aceh, "na lôn." "Pane Abu woe?" "Lôn woe di Amerika." Nyan Abu di Amerika geuwoe. "Gata pane tawoe?" "Lôn woe di Arab." Sang keu gét that jih nyan. Ha. Rupanya watée ipeugah woe di Arab, "Lôn tuan woe di Arab, Abu." Iceurita lé aneuk muda nyan, bèk karueng. Ai. Oi. Keudeh bak tuasan keudeh kadang lé. Bah lé tuasan, hum. Ka, ikheun lé aneuk muda nyan, "Abu, di Arab Abu kan? Aneh Abu, pakon? Watée tadeungoe Arab nyan ekstrem di Arab." Ekstrem. Na muphom ekstrem? Ka nyang pajoh-pajoh ngon caca nyan es krim. Di Arab nyan ekstrem. Jadi ekstrem di Arab ngeuri ya tu. Pakon ya? Sebab di Arab nyan na huköm ceumeucue koh jaroe. Ikoh jaroe di daerah Jeddah, daerah Jeddah nyan na meuseujid saboh. Jadi dikeue meuseujid nyan teuh uroe Hameh, bèk salah lôn tuan, ipeugöt tenda lagèe nyan. Lagèe nyoe ipeugöt taru. Jadi lôn tuan na pernah trok keunan malam tiga, ka malam lôn kalon mantong tinggai tenda nyan. Malam meuseujid igunci nyan, igunci meuseujid. Lôn kalon na ureueng geuseumayang bak jalan geuseumayang, geuleueng tika nyan bak jalan ju, ureueng geujak ngon moto geupeuhah pintoe moto inan ju geuseumayang. Lôn kalon. Ilôn lôn jak teukeunan bak meuseujid nyan, lôn kalon rupanya igunci mandum. Ya. Rupanya di meuseujid nyan, nan meuseujid nyan Masjid Kisas. Masjid Kisas, Masjid Kisas artinya bak ikoh-koh takue ureueng inan, ikoh jaroe. Jadi watèe ikoh jaroe, pancuri, pancuri ikoh jaroe, ipeuék aju lagèe ateueh panggong, icok pancuri, itarek aju, ipeuduek ateueh meja, imat sidroe, imat jaroe meunoe likot, itarek aju jaroe, icok lé algojo, icok parang, buam, icok peudeueng, ikoh. Ikoh jaroe. Dan ureueng Arab geuba aneuk geuh lam ubeut-ubeut jak peunonton nyan. Secara hukum internasional, nyan melanggar HAM. Ya kan? Nyan ka melanggar HAM. Koh jaroe ureueng melanggar HAM, kan? Sebab na ureueng nyang ikoh takue ju inan tu. Ya, ikoh takue menurut hukuman. Ya, meunan. Nyan melanggar HAM. Tapi HAM melanggar HAM nyan, kafé ipeugah keu geutanyoe ureueng Islam melanggar HAM meunyoe rhot ateueh kafé. Tapi meunyoe kafé rhot ateueh ureueng Islam, hana melanggar HAM. Contoh dalam prang, meusi dalam prang neukalon, nyan na hukum internasional, undang-undang prang, nyang pertama rumoh sakét hanjeuet timbak. Rumoh sakét hanjeuet timbak jih. Maka palang merah bebas dalam prang. Peuduek ju palang merah bak bajèe, bak rueng plueng ju palang merah, jeuet bantu beurangkasoe. Hanjeuet timbak palang merah. Nyang keudua, hanjeuet timbak aneuk miet. Aneuk miet hanjeuet timbak dalam undang-undang prang. Nyang keulhèe ureueng inong, ureueng inong hanjeuet timbak. Nyang droeneuh ureueng inong meunyoe beurlaku huköm nyan, jeuet jak-jak pih rukok uroe lam prang. Hanjeuet timbak ureueng inong. Aneuk miet, palang merah, teumasok meunyoe basa tanyoe galon, hanjeuet nyan, hanjeuet timbak galon, sebab keubutuhan minyeuk. Nyan, na undang-undang. Tapi uroe nyoe ipeubuet lé Israel, Israel nyan kafé, didikan Amerika, peukheun sekutu Amerika. Iprang Palestina, watèe iprang Palestina, peue nyang na ihambo teungku. Rumoh sakét, bantuan kemanusiaan, palang merah, mandum itimbak, aneuk miet, ureueng inong, na meulanggar HAM? Hana. Saban lagèe ipoh geutanyoe ureueng Aceh masa DOM. Dubna jai korban saudara geutanyoe di Pidie. Rumoh geudong menjadi saksi bisu. Kôb jai ipoh ureueng Aceh dum. Dit na le gadôh ureueng daerah-daerah kamoe di manyak paét, teumasok ureueng-ureueng tanyoe ureueng Pidie dum. Tapi ijak HAM, itanyong bak Apa Him, geujaweueb hom. Selesai masalah. Nya kan? Bèk lé nyoe talôn peugah. Ka meunyoe ka kuulang lagi. Soe nyang ka seuleusaikan? Dubna jai maté ureueng, pat nyang ka seuleusai? Ka meusaboh hana seuleusai. Hana kan? Di gampông lôn na ureueng gadôh sampoe uroe nyoe, hana mupat kubu, hana mupat manyét. Ya, hana mupat kubu, hana mupat manyét. Hana ham. Hana ham. Teubai teueng bak Fahim geujaweueb hom. Tapi di Arab, ikoh jaroe ureueng, ipeuleumah bak aneuk miet. Peunonton, ayah jih geuba aneuk. Meunyoe bak tanyoe hanjeuet cit nyan. Trauma aneuk miet. Nyang hanjeuet trauma, troyah jeuet. Awak Arab ipeunonton, watèe nonton itanyong lé aneuk miet, "Ayah, peutanyong, pakon ikoh jaroe ayah?" Geuseuôt lé ayah, "Aneuk, iceumeucue aneuk. Ceumeucue koh jaroe." Maka aneuk Arab manyak kon kayèe ceumeucue. Di Arab rhot dompet hana soe cok, meusipak-sipak dompet, han icok lé ureueng. Geuseuôt lé ureueng nyang jak u Arab, ata lôn icok goh. Nyang cok nyan kon awak Arab. Ureueng laén geujak u Arab geujak ceumeucue. Nya, geuceurita bunoe ureueng jak u pesantren, jak ceumeucue, kon pesantren salah. Di Arab na ureueng ipeungeut tanyoe, irampok péng tanyoe, awak Pakistan, awak India. Iba geutanyoe ji Jabal Rahmah nyan ban troh ieu tanyoe peulom awak barô-barô troh, icok aju surban, ipusok laju lé awak nyan, ipusok laju han tateun, ipusok laju, icok ipoto laju, prak ipoto, dudoe ilakèe teuk péng, 300 ribèe ilakèe péng. Ipeungeut, irampok tanyoe. Watèe trok polisi Arab, iplueng awak nyan, lam lueng ilôn. Lam lueng jimusöm. Sabab ka lôn ilôn ngon keujadian ikeue ilôn. Nyan neukalon, maka awak Arab han iceumeucue, rhot dompet, meusipak-sipak dompet, han icok lé awak Arab. Pakon? Yoi manyak kon kana didikan. Bak jalan rhot dompet han icok, bak tanyoe Aceh taboh crak dompet iteumeung suet. Taboh ranté gadôh. Nyang keujeuet CCTV uroe nyoe kon hanya bak rumoh payah tapeuduek, bak punggong payah tapeuduek CCTV. Iteumeung gadôh dompet bak taduek. Ka ikheun lé aneuk muda bunoe ekstrem di Arab, Abu. Nyang ceumeucue ikoh jaroe. Na poh maté dan ureueng nyang meuzina rajam. Zina na dua macam, na muhsan ghairu muhsan. Zina ureueng nyang ka lheueh meukawen ngon gohlom meukawen. Na nyang geupoh ngon cambok maté. Na nyang geutanom bak simpang rot. Geucok batèe ramé-ramé geulawa maté. Awak meuzina. Nyang keujeuet ureueng Arab han jeuet meuzina di Arab. Watèe neuk meuzina, iteubiet u luwa Arab ijak. Jak u Indonesia keunoe. Nyan. Hai meunoe teuk, antek ban ka neueu bak Google na geuh awak Arab meuzina. I meuzina i luwa Arab, i dalam Arab han jeuet. Nya ureueng awak nyan. Pakon? Jih ban peuraturan gob beurlaku. Rupanya kheun aneuk muda bunoe Arab ekstrem, Abu. Tapi na nyang aneh di Arab. Ya, kheun aneuk muda bunoe keunan nyang woe bunoe, di Arab, meurumpok ngon Abu. Tapi na nyang aneh di Arab. Pakon aneh? Di Arab nyan na lonte, Abu. Kheun aneuk muda nyan di Arab na lonte. Geutanyong lé Abu nyan, "Eh, nyoe man?" "Nyoe, Abu, lôn ngon mata ulèe kukalon di Arab na lonte." Geuseuôt lé Abu nyan, "Padum treb gata di Arab, ya?" "3 buleuen di Arab." "Gata 3 buleuen di Arab, lôn 3 buleuen di Amerika." Amerika terkenal dengan kebebasannya. Dumpeue bebas Amerika. Teuma nyang hana sipeue sagai di Amerika, ya? Peue, Abu? Nyang hana lonte di Amerika. Ilop lam ulèe teuh. Amerika hana lonte, ilop lam ulèe. Tapi geuseuôt lé Abu di Amerika nyang hana lonte nyan. Hai patéh aneuk muda nyan. Hana, Abu. Geuseuôt lé Abu, hai, lôn 3 buleuen idéh hana tom meurumpok lonte. Na ka deungoe, na ka teukan nyan, peue jeuet di Amerika hana lonte? Hana, Abu, seubab ilôn kujak keudéh kon kuak seutôt lonte. Ilôn kujak keudeh kujak seutôt meuseujid, kuseutôt pat nyang na ureueng Islam. Nyan, ikah kajak u Arab kon Ka'bah kaseutôt, kaseutôt lonte nyang keujeuet nyang meureumpok. Nya, apa artinya? Tergantung seseorang itu pada niat. Innamal a'malu binniyat. Menurut niet. Nyang keujeuet meunyoe neujak malam nyoe jak mita salah, teutap salah meureumpok. Tapi meunyoe jak mita gét, insya Allah teunuwoe neupuwoe gét. Nya, beuna. Makanya macam-macam. Nyoe kan malam nyoe empat nyoe teupo HP nyoe ka ilôn. Nyoe HP nyoe, uroe nyan kan malam nyoe sab ipeuék bak TikTok. Ya, nyang keu bak TikTok nyan, nyan eu teuk meunurot nyan. Ya awak peugah TikTok nyoe geukalon pat nyang lucu, pat nyang bakhe, dan nyang geukoh. Plang apeuék. Mi komen di lé ureueng, watèe komen lé ureueng, kon keu po TikTok i komen, keu kèe kheun. Ikheun teuk payam teusuet i. Ha, ipeugah teungku nyang gadôh peugah lucu, kon peugah nyang nyoe-nyoe mantong. Nyang meunyoe kuyue peugah bak jih, maté mai hanjeuet. Jadi tergantung bak niet masing-masing. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka kembali geutanyoe malam nyoe kepada cerita nyang geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Ka. Ha, nyoe ka siap nyoe. Malam nyoe bèk tacerita lé lahé Nabi. Lahé Nabi cit teutap, lagèe ka barokon. Ha, na peureulèe droeneuh cerita lahé Nabi beuleungkap malam nyoe sigoe? Na? Ha, meunyoe peureulèe beuleungkap, ci deungoe. Inoe habéh nyoe na awak. Nabi Muhammad aneuk Abdul, mak geuhnyan Siti Ami, nèk Abdul Muttal, lahé bak 12 Rabiul, thôn gajah, lahé bak sagoe Ka'bah, dudoe hijrah, kubu Nabi di tawoe. Nyan soe peugah hana leungkap, eh? Hai trok kubu-kubu ka lheueh tapeugah Madinah pulo. Ha, meunan lahé Nabi ka seuring tadeungoe. Tapi pakon geutanyoe taperingati lahé Nabi, nyan nyang jeuet keu masalah. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Aci deungoe. Allah Taala geupeugét donya nyoe. Donya nyoe hina that-that dalam pandangan Allah. Lheueh geupeugét donya, donya hina. Maka hubbud dunya ra'sul kha'id. Cinta keu donya nyoe pang ulèe keujahatan. Ubena jeuheut-jeuheut nyang paleng brok ureueng cinta keu donya. Nabi neukheun ad-dunya jiffah. Donya nyoe bangké, nyang seutat-seutat bangké asèe. Artinya Nabi geutamsilkan geutanyoe nyang lét donya saban lagèe asèe. Nyan ruban tamsilan Nabi. Brok that-that donya nyoe rupanya. Tapi sigohlom nyan beutaturi nyang teuh donya. Itanyoe donya nyoe cit ka tinggai lam donya, nyang donya nyang teuh. Rupanya ta-eu teuh takreh donya. Donya nyoe nyang geukheun donya sesuatu eunteuk maté hana manfaat keudeh lam kubu, nyan geuboh nan, tai lheueh maté hana manfaat, habéh hubungan, tinggai mandum, hana manfaat. Meusi contoh hana manfaat tai lheueh maté teuh. HP na manfaat? Nyan donya. HP tai maté jeuet ba. Meusi teukeudi taba, meusi mak teumeulinggai. Tapasoe iPhone 15 aju Pro Max. Mak, nyang pat HP saboh. Kadang pupue lé deh telepon ku. Poh 3 malam. Mak tanyoe sijuek lam kubu meukhib-khib sijuek. Rupanya tinggai keunan HP iPhone taijok lé aneuk, meugeutelepon dan aneuk i rumoh. Kring geutelepon. Ban neueu nombor mak, neujeuet beuet. Neujeuet beuet. Poh 3 malam geutelepon mak lam kubu, neujeuet beuet. Beuma droe teuh pulo ma gob. Peubuet keunoe roh takheun. Tré geutelepon, "Oh, hom teungku ilong kukap igoe ju ma droe ku kusot." Buka plak tasot. Tatanyong bak mak, "Kiban mak?" Beutôi lé mak, "Alah aneuk, sijuek that. Lupiah that aneuk, ka kirém ija limbot keunoe aneuk." Neujeuet kirém poh 3. Roh takheun han kujeuet jak lé mak, poh 3. Geutôi lé mak, "Meunyoe han kajeuet jak, kah keunoe kujak lôn keunan jeuet." Bèk cit. Meunyoe meunan nyan donya hana manfaat, tai lheueh maté. Sidroe ureueng geumeukat, nyang i donya peue akhirat geumeukat? Meukat kupi nyang i donya peue akhirat? Donya. Tapi keupeue geumeukat? Ngat na péng, keupeue péng ngat jeuet geubloe breueh, keupeue breueh ngat jeuet na bu, keupeue bu geupajoh, ngat teuga ngat ék geuibadat. Meunyoe meunan meukat nyan roh keupada jalan akhi. Sidroe ureuëng geubloe moto, keupeue moto, ngon moto nyan geujak seumeubeuet di teungku-teungku, ngon jak silaturahmi, meunyoe meunan nyan na manfaat untuk akhi. Sidroe ureuëng geujak u blang, gara-gara geujak u blang nyan na padé, na breueh lagée haba bunoe, jeuet geupajoh, geujok keu aneuëk dan sebagainya, ék jiibadat. Nyan manfaat untuk akhirat, nyan kon donya. Teuh na péng geumeuseudeukah, geujok keu meuseujid, geujok keu aneuëk yatim dan sebagainya, nyan meunyoe meunan nyan manfaat untuk akhirat. Nyan akhirat kheun walaupun donya. Sidroe ureuëng geu-ék u na manfaat untuk akhirat? Ureuëng ék u na manfaat untuk akhirat? Hana. Kiban hana. Sidroe ureuëng geu-ék u, tatanyong keupeue na ék u, kupot u muda. Keupeue u muda? Dakwah teumalai puthong. Man dakwah meumeucéh ngon ié u kon keu teungku ngat ék geupeudato. Geubeudôh ya pot u. Ya, na manfaat untuk akhirat? Manfaat. Keu maka tajib tu. Ata akhirat, upu taprem. Jadi, tantang jadi puthong ka hana ba u. Tapi muphom ureuëng puthong bak cara ata u muphom. Neu abah-abah nyoe raya keutimbangan bak tajib. Ladôm na ureuëng culok pipet mantong meunan. Ubé paih pipet, meutapiam-piam tu iya hana ék. Taneuk peugah malée tu sampai abéh dakwah ham deungon jih. Ma awak puthong muphom that ureuëng. Bukan lé. Trok bak keunan muphom ai dah pergi. Tapuwoe bak sa cerita. Ka, meunyoe meunan donya nyang hana manfaat untuk akhirat. Ya, hana manfaat untuk akhirat nyan donya. Lôn tanyong bak droeneuh, geutanyong lé ureuëng, "Man peue lom Teungku hana manfaat untuk akhirat? Meu'en bola na manfaat untuk akhirat?" Hana, meu'en bola hana manfaat untuk akhirat, nyan donya nyan. Mai tanyong lé ureuëng jeuet meu'en, hai keu meu'en hom niroi pokok jih manfaat u akhirat hana. Bak bola, nyang keujeuet bak bola teupeugét piala dunia ipeugét kan? Kah hantom ipeugét piala akhirat. Hana cit donya sagai jih urusan. Meunyoe meunan cinta keupada donya nyoe brok that-that. Donya nyoe lheueh neupeugét lé Allah, donya nyoe hana yum bak Allah, hana yum meulimong. Geupeugét lam kitab Dusuki, lam kitab Tauhid, andai kata donya nyoe na yum bak Allah, dub sayeuep jamok. Meusi tacok sayeuep jamok, tatimang sayeuep jamok, dub na mili sayeuep jamok nyan. Ka hana tatu'oh peugah. Hana tatu'oh meumili, pih tatiek ateueh kilo, hana iék, hana mumat meujarôm pih. Tapi andai kata na yum donya dub sayeuep jamok bak Tuhan, han geubi meusaboh tijoh ié keu kafé Tuhan. Meusaboh tijoh ié han geubi keu kafé. Tapi meunyoe meunan donya nyoe hana yum bak Tuhan, maka kafé-kafé geupeuseunang Tuhan. Nyang keujeuet seunang kafé. Tanyoe ureuëng Islam doa-doa kaya na, tapi han item kaya. Kafé hantom peureunah meudoa bak Tuhan, tapi geupeukaya. Sabab pakon? Donya nyoe hana yum bak Tuhan. Ka? Watée geupeugét donya nyoe ci neukalon. Phon-phon jeuet donya nyoe nan teupat. Phon-phon jeuet donya. Di Meukah. Nyang Meukah nyan phon jeuet donya. Donya nyoe watée geupeugét lé Allah lagée keuboh ié laôt. Nya, lagée keuboh ié. Peureuséh lagée tanyoe plè rinso lam meusén ié. Peureuséh lagée tanyoe plè rinso lam meusén cuci. Meukeuboh meunan. Maka geuboh nan Bakkah, kon Meukah, Bakkah. Maka dalam Al-Quran geuseubut Bakkatun Mubarakah. Keuboh ié. Dudoe-dudoe, treb bak treb, kreueh, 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 kreueh. Donya nyoe meujeuet lagée nyoe. Berarti donya nyoe geupeugah Tuhan na proses. Saban lagée jeuet geutanyoe. Nyoe tanyoe nyoe watée jeuet kan na proses. Itanyoe watée rhot manikam ayah teuh lam rahim ma teuh. 40 uroe. 40 uroe jeuet keu sigumpal mani. Meutamah 40 uroe teuk, keumudian 80 uroe jeuet keu sigumpal darah. 40 uroe keumudian 120 uroe jeuet keu sigumpal daging. 120 uroe kan ka 4 buleuen. Barô geujak malaikat, geujak pruh nyawöng, geupasoe nyawöng lam tuboh geutanyoe, alheuh nyan watée troh malaikat geutuléh bak geutanyoe peuet macam. Langkah, rezeki, peuteumon, mawöt. Nyan ka lheueh teken kontrak. Hana pat ubah meulimong nyan. Peurjalanan udeb geutanyoe ka lheueh geutuléh, kiban udeb lam udeb nyoe, peue kaya, peue gasien, ini itu ka lheueh meutuléh. Alheuh nyan peuteumon geutanyoe, jodoh geutanyoe ka lheueh geutuléh. Aneuk miet muda-muda nyoe ikalon bak TikTok, umpah lagak-lagak inong bak TikTok. Tapike imeucawek, imeukawen ngon sinong nyan nyang lagak nyan. Ban ikalon cewek i Banda Aceh, kôb lagak sinong nyan sang-sang ngon cewek Banda Aceh nyan imeukawen. Ban imeukawen paih ureueng likot moh. Rupanya imeukawen pih lheueh cre lé gob. Ka lheueh cre lé gob, nyang keu barô isambong lé jih. Rupanya awak sambong pukat putôh gob jih. Pakon hinan meutuléh jodoh, meutuléh raseuki bak Tuhan. Itanyoe di Pidie tinggai, talingkeue laôt nyoe ho pusong meurumpok raseuki. Hinoe geutuléh Tuhan. I gob laén habéh kaya idéh Pidie, itanyoe pusong keunoe tinggai kaya-kaya. Ya, i gob ka bintang tujoh meurumpok idéh i Sigli bak ijak sikula, itanyoe ka keu Teulaga Tujoh. Tujoh jih. Sigoe-goe jih bintang tujoh. Mak puléh sakét ulée. Ka, meunyoe meunan donya watée geupeugah Tuhan lagée nyan. Rupanya kreueh, kreueh, kreueh donya, watée ka kreueh donya, phon-phon that geupeuduek lé Tuhan lam donya nan teupeue mi. Phon-phon geupeutreun keunoe lam donya nan teupeue? Ka'bah. Geupeuduek ju Ka'bah, pluk geugleueng Ka'bah lé Tuhan. Maka Ka'bah nyoe pusat donya. Jadi Ka'bah nyan timang bak teungoh donya nyoe. Maka Ka'bah peuet sagoe. Meunyoe tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah, tahu taloe timu barat utara selatan, nyan paih Ka'bah bak teungoh. Paih bak teungoh. Alheuh nyan Ka'bah nyan, nyan keuleubehan. Rupanya bak Ka'bah nyan, teuk tapeugah teuk panyang, bupanyang pih jeuet tapeugah. Nyan paih bak sagoe Ka'bah, nyan watée geupeugah Ka'bah, lôn peugah lé ceurita watée geupeugah Ka'bah. Dudoe Ka'bah nyan ka lheueh geupeuduek lé Allah Taala, manusia peurtama nyang jak tawaf keulileng Ka'bah nyan Nabi Allah Adam. Jadi Nabi Adam nyan na alèh 40 goe, bèk salah nyoe keu Syawal, 40 goe geujak haji, ya. Alèh 40 goe, 40 goe sang. Geujak haji ngon tapak. Ngon tapak geujak Nabi Allah Adam, geujak tawaf. Rupanya dudoe troh ju ureueng. Teuka na ureueng dudoe troh ureueng ka ramé-ramé, ka ramé-ramé ureueng, nyan teuh dudoe barô nan geuboh nan Makkah. Makkah, puta Makkah, kota Makkah. Watée musém masa Nabi Nuh, ié banjir raya. Ié banjir raya, rupanya teungku lham donya. Watée lham donya, geucok Ka'bah lé Allah Taala, geupinah Ka'bah. Pinah Ka'bah. Watée ka masa Nabi Allah Ibrahim, Allah neukheun keulayi bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, beudôh gata ngon Ismail jak bangon keulayi Ka'bah." Geutho lé Nabi Ibrahim, "Pat lôn bangon ya Allah, bak dasar phon, bak dasar droe." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Hana lôn tupat ya Allah, pat dasar." Geujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe hana tatupat, takalon u langét." Kalon u langét. Rupanya na awan meutumpôk itam. Maka seutôt awan nyan. Ibeudôh awan ijak bacut-bacut awan nyan. Geuseutôt Nabi Ibrahim. Watée trok bak pondasi Ka'bah, ibeudôh cahya teungku. Nyan keuh inan peugét. Geubeudôh Nabi Allah Ibrahim geubangun Ka'bah keulayi. Watée neupeugét-peugét Ka'bah nyan, rupanya teungku, watée peuduek batée manyang kan ka han trok lé. Man pane reunyeun watée nyan, ka hana reunyeun. Nabi Ibrahim geuék teuh ateueh batée, geugilho teuh batée nyan. Rupanya watée geugilho teuh batée nyan, geucok batée laén geususon di Nabi Ibrahim. Rupanya i batée nyan ibeudôh nguhieb, ibeudôh lagée pakai hidrolik batée. Iék keudroe i batée nyan. Watée geutreun, ipeutreun lom. Nyan keuh batée nyan geuboh nan makam Ibrahim. Ya, meunyoe neujak uroe nyoe sampéng Ka'bah lam ceuntra ipasoe lam kuneng nyan keunan. Lagée lam Ceuntra nyan makam Ibrahim. Peue makna makam? Kama berdiri. Makam tempat berdiri, tempat dong Nabi Ibrahim. Rupanya teungoh neubangun-bangun Ka'bah, Allah geukirém lé Allah Taala bak malaikat, yaitu sineuk aneuk batée nyang bernama Hajar Aswad. Na tom deungoe nyan? Hajar Aswad keunan deungoe-deungoe kan? Ha, geukirém batée Hajar Aswad geuyue peuduek bak sagoe Ka'bah. Nyan nyoe batée lam syeuruga teungku. Batée lam syeuruga. Singoh di akhirat batée nyan geupeulop lam syeuruga, ya Tuhan. Batée nyan geuboh mata, ya Tuhan. Geuboh punyueng rupanya di akhirat. Mata jih peugah haba, "Ya Allah, ikalon singoh. Pulan, ya Allah, jih pernah icom lôn lam donya, ya Allah. Neupeusapat ngon lôn, ya Allah." Nyang keujeuet ureuëng tamong lam syeuruga singoh sapat ngon batée Hajar Aswad. Buleuen sa nyang ka u likot, lôn tuan jak umrah. Watée lôn jak umrah, keubeutulan lôn jak rot ureuëng Aceh Pidie. Ilôn sabe meukleh sidroe. Rupanya awak Aceh Teumieng lôn tok sidroe, Aceh Pidie jampu ngon Aceh Selatan. Awak Aceh Selatan. Rupanya dalam keulompok awak Aceh Selatan nyan na aneuk Abon Arongan. Alah, Abu Adenan Bakongan. Abu Adenan. Na tom deungoe-deungoe Abu Adenan? Ureuëng beuet di Labuhan Haji, malém ngon nyang sadup ngon Tumin, meunyoe tanyoe inoe Tumin, nyang saboh glah mungken sang lé awai Abu jéh lom. Lôn kalon bak foto sigoe, Abu jéh, Abu nyang na di Aceh Selatan nyan, geuduek ateueh kursi, Tumin geuduek iyup. Bak rumoh lôn di Idi na foto nyan. Nyan. Rupanya hai mi meutuwah, watée lôn tuan jak nyan roh ngon aneuk geuh nyan. Ayah Leut di Aceh Selatan. Ya, dia Bakongan, aneuk Abu Bakongan. Ayah Leut, hei, hei, aneuk Abu Bakongan nyan. Roh sigoe ngon aneuk Abu Bakongan. Watée tawaf, geucok jaroe lôn, geuculok lam geutiek geuh nyan. Geusak jaroe lôn lam geutiek, geugapiet lôn. Geuh nyan buku bak jaroe sira geujak, geumeudoa ju, geutarek sabe-sabe lôn bak sagoe Ka'bah. Geupeuluwét-luwét lôn, lôn tawaf ngon geuh nyan. Ilôn pih cukôp teuharu lôn, aneuk ulama, ulama lom, geumat lôn hana geupeuleueh-peuleueh. Nyang brat lom teuingat lôn, watée troh bak Hajar Aswad, geudong geupeugah bak lôn. "Teungku," geupeugah bak lôn. "Nyan lôn, ayah lôn peugah, yah Leut, yah Leut kheun-kheun." Geutunyok ju keunan, nyan Hajar Aswad nyan, blah rat déh rukon Yamani, berarti siblah rat nanggroe Yaman. Nyoe Hajar Aswad nyoe, meunyoe tatarek taloe timang u Aceh geupeugah nyan. Nyan, Hajar Aswad timang u Aceh. Jadi tanyoe inoe taseumayang, nyan timang bak sagoe Hajar Aswad. Posisi kiblat tanyoe timang ngon Hajar, meunyoe meunan Aceh tanoh, Aceh cit ka jameun tanoh mulia, ureuëng di dalam geutak geulet ma geuh. Hai kon mandum. Ureuëng sagai payah tapeurbaiki, tanoh cit ka mulia. Hai trok bak nyang teunak ulama na di dalam. Tapike Nabi ngon keuturonan nyang trok, rupanya Abu Lahab seutôt nyang inan kutakét. Maka na di Aceh awak teunak ulama, awak kheun keu ulama, Abu Mudi hana beutôi, Abu Manan hana beutôi. Geutak lé hana beutôi. Dum abu-abu hana beutôi. Meunyoe lôn 18 goe hana beutôi bak awak nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe bak thot. Jadi rupanya neuku nyan Hajar Aswad. Óh watée ka lheueh neubangun, neukheun lé Allah Taala bak Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, tadong lé gata bak sagoe Ka'bah. Tameuhôi lé gata ubena ureuëng dalam donya tayue jak keunoe tayue tawaf." Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Soe lôn hôi, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Tahôi lé gata dua droe ureuëng. Nyang peurtama ureuëng nyang ka udeb. Nyang keudua ureuëng nyang gohlom udeb." Nyan neukalon geuyue hôi ureuëng nyang ka udeb dan nyang gohlom, soe nyang ka udeb? Nyoe tanyoe ka udeb? Ah, ka saboh. Ureuëng nyang ka udeb ya lagée nyoe. Nyang gohlom udeb, nyang mantong lam rahim mai, mantong lam sulbiyah, gohlom jeuet keu ureuëng, tapi akan udeb ukeue. Nyan ureuëng nyan geuyue hôi lé Nabi, lé Allah bak Nabi Ibrahim. Nyang ka maté hana geuhôi lé. Hôi mandum yue jak keunoe yue tawaf. Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Ya Allah, meusi lôn hôi ya Allah, han deuh deungoe ya Allah. Awaknyan ipusong lalée that ya Allah. Teungoh iplah eungkôt masen, teungoh ibôi pukat, teungoh imeukat kupi. Ipat awaknyan ya Allah bak tuasan teungoh itiek lampu ago ya Allah. Hana mungken deuh ideungoe ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugaih gata hôi, tugaih lôn peudeungoe." Nyan. Tugaih Nabi Ibrahim geuyue hôi, Allah nyang peudeungoe. Hôi! Geubeudôh Nabi Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah, meugeumeuhôi teuk. Itanyoe Pidie peue takheun, meuhôi peue tawök. Banda Aceh tawök ikheun. Beudôh geudong bak sagoe Ka'bah geuhôi. Cara geuhôi meunoe, umum ju geuhôi. Meusi Abdullah. Abdullah! Nyan ubé na Abdullah lam donya nyang ka udeb dan nyang dalam keuneuk-keuneuk udeb ukeue. Nyang galak lahé. Keunoe jak, jak tawaf. Jak keunoe beutrok bak sagoe Ka'bah. Ibrahim, nyoe ubé na Ibrahim lam donya. Dan ubé na manusia lam donya teuhafal bak Nabi Allah Ibrahim nan geuh. Ban geuhôi lé inong Saudah, Safiah, Aisyah, Ramlah, Hindun, Jainabun, Bunsu, Keunoe, mandum geuhôi. Seuôt, soe seuôt? Nyawöng tanyoe seuôt. Iseuôt lé nyawöng tanyoe, lé roh tanyoe, "Labbaik! Labbaik!" Peue teuh labbaik nyan? Nyang keujeuet ureuëng teugeujak u haji, ban geutamong lam tanoh hareuem, ban geubeurangkat dari Madinah, troh keudeh bak Bir Ali, lheueh geuniet, lheueh manoe-manoe geuniet, beudôh beurangkat ék lam moto, bak babah langsong geuhafai, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Ya, ureuëng jak haji ka nyan kheun lam moto kan? Na leupah-leupah ka? Nyan geukheun lam moto. "Labbaik, ya Allah, kamoe peunuhi panggilan-Mu, ya Allah." Nyan geuhôi watée geuhôi nyan. Meunyoe basa tanyoe, "Seuôt. Na lôn." Ya, meunan. Maka na ureuëng sigoe geuhôi, sigoe geuseuôt. Geuseuôt. Sigoe leupah u tanoh suci. Na ureuëng dua goe geuseuôt, "Labbaik, labbaik." Meunyoe basa tanyoe, "Nyoe pat lôn, nyoe pat lôn." Dua goe jak. Na ureuëng lhée goe geuseuôt, lhée goe leupah. Na ureuëng tujoh goe geuseuôt, tujoh goe leupah. Na ureuëng geuseuôt sabé-sabé, teugeuhôi geuulang-ulang, meuulang-ulang geuseuôt, sabé-sabé geujak. Man na ureuëng Aceh, pakon that, Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi nyoe geuwoe jak haji, geujak umrah, piôh umrah nyan geujak lé haji lom, teutroh masa haji, geujak haji, teu umrah, geujak umrah. Nyan kiban cara geuseuôt, sang meunoe geuseuôt. Oh, oh, oh. Pat tadeungoe, ya. Hai sabé-sabé leupah, ya. Ha, meunyoe keu kaya, kaya ureuëng laén tu. Dum peungusaha di Aceh, dum ureuëng kaya di Aceh, tapi hana leupah, mangat nyan sabé-sabé leupah. Itanyoe nyang mita péng pula-pula pingkui, meusigoe hana leupah, gobnyan meugeupingkui tan, meugeupula tan, tapi timoh cit. Ya, neukalon sabé-sabé leupah jak u tanoh suci. Ladôm na ureuëng ka teulat geuseuôt. Oh, teulat. Ka teulat seuôt, teulat leupah. Igob laén manyak muda ka leupah, umu 25 ka leupah. Itanyoe umu 70 barô leupah. Watée duek ateueh kurusi DPR hana leupah-leupah. Padahai ka dua boh periode ateueh kurusi DPR hana leupah, pajan barô leupah ateueh kurusi roda. Ngon kurusi roda aja. Teutroh keudeh treun kapai pih hai peutreun lé gob. Dumpeue ka urusan gob, hai göt cit kon hana göt, tapi nyang keu meunan ka teulat meuseuôt. Ka na ureuëng hék geuhôi lé Nabi Ibrahim, meusigoe hana geuseuôt, nyan nyang leubeh parah lom. Maka gobnyan hana leupah-leupah. Rupanya leupah geutreun Nabi Allah Ibrahim, beudôh meugeuék, iék Iblih, jak dong Iblih bak sagoe Ka'bah. Rupanya Iblih nyan dum ho roh jih. Ka? Bèk karu nyak, bèk karu nyak. Watèe idong Iblih rupanya jih ihôi cit teungku nyan, Iblih bèk neupike itam mandum ibadat. Rupanya idong Iblih, watèe idong Iblih, ikheun lé Iblih, ihôi teuh jih, "Pulan bin Pulen." Rupanya na cit ureueng sot. "Oh! Keunoe jak." Leupah cit kan? Leupah cit jak u tanoh suci, tapi panggilan Iblih. Maka tawoe na dua macam, na haji mabrur, na haji hana mabrur. Ladôm haji, haji cit. Ban geuwoe haji, ya, troh keunoe u gampông, lagèe biasa mantong, lagèe hana meuteupèh ngon haji. Iluweue-luweue puntông. Ya agam. Ék moto ban treun moto, moto mewah geude, luweue-luweue puntông. Pakèk silop Swallow, taloe takue ubé raya, beumeuhi Cina bloe biang Medan. Haji, haji, dum artis-artis leupah haji. Tapi hana perubahan. Nyang inong-inong lagèe haba nyan, leupah cit jak u tanoh suci, troh keudeh halangan, 15 uroe halangan. I tanoh suci 15 uroe halangan. Sedangkan ibadah tanyoe i tanoh suci cit lam meuseujid, ibadah lam meuseujid, tawaf, iktikaf, baca Quran lam meuseujid. Mai gobnyan meuhalangan, maka ka hanjeuet tamong meuseujid. Geuh lam hotel keudroe. Lam hotel 15 uroe. Igob ka 15 uroe ibadat. Piôh 15 uroe halangan, isambong ngon cirét. Cirét 15 uroe. Paih sibuleuen, beudôh watèe keuneuk woe, barô puléh nyan. Beudôh woe ju keunoe, ihôi lé gob, hajah. Itanyong lé gob kiban hajah deh, alhamdulillah kok mangat makanan, kok mangat-mangat deh. Rupanya geujak keudeh jak meumpeuen. Itanyong brat, itanyong kiban cara tasai hajah. Alah, ya Allah, Tuhanku, kok hebat, gah nong tuah peugah bi bak kah. Teuma kumeudoa keu kah beuleupah, ka meudoa keu lôn beuleupah lam sigoe teuk beuh. Untuk hana keu na tawai hana pah. Brat itanyong geujok cilak sidroe, cilak Arab keu kah. Brat lom itanyong, geutunyok ati ciri, angkat ciri nyoe, nyoe ciri kuneng nyoe. Kok murah ipeubloe ya Arab. Jak peuleumah ciri kuneng. Keupeue ya Arab empat lam sa dua boh Chevrolet na barang. Maka hajah nyan geuh bai hana perubahan sapeue. Iluweue lé jing, hajah iluweue lé jing. Keutat barang ukuran geutot-geutot hai teubiet. Kon hai teubiet, hana tuho teubiet geutot. Padat that, arat keutat ilikot. Kacamata siblah-blah ubé kaca pion Honda. Bak igoe pakèk kawat, 15 juta kawat. Ha, igoe laén bloe kawat, ipageue lampôh keu pageue babah. Bèk tamong manok. Bèk tamong manok, pakèk teuh kawat igoe. Rupanya teuh daripada salah, bah geuh ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, u dalam mandum ilok. Hai nyoe kon mandum nyang taneuk peugah kan, tapi na nyang lagèe nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itu panggilan Iblih. Nyan. I Nabi Ibrahim lheueh geutreun inan, geudong bak sagoe Ka'bah, geumeudoa. Puta doa Nabi Ibrahim. Acin deungoe, aneh doa Nabi Ibrahim. "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." Nyan doa Nabi Ibrahim bak sagoe, "Rabbij'al hadza baladan amina." Oh Tuhan, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Baladan amina, nanggroe nyang aman. "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubi rezeki, ya Allah, keu ureueng lam nanggroe nyoe daripada buah-buahan. Minas samarat, daripada buah-buah. Nabi Ibrahim geulakèe boh kayèe, hana geulakèe abak. Dan deungoe, Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe abak. Nyang keujeuet di Arab na boh hana abak. Di Arab na boh hana abak. Boh pisang di Arab ubé-bé raya, bak pisang hana. Lawét nyoe baru na, kai pula lôn kalon. Ha, uroe jih kon hana. Boh apel hana bak, tapi na boh. Boh anggor di Arab na boh, hana bak. Kôb jai boh pir di Arab na, tapi hana bak. Boh timon Taiwan di Arab. Itanyoe di Aceh habéh tiga sakheun, padum kilo, 8 kilo, 12 kilo. 12 kilo nyan habéh raya boh timon Taiwan bak tanyoe. Di Arab na nyang 25 kilo. Payah peuduek teuh bahô meunan, hai taba ngku. Arak saboh empang seumén raya, nyang tambah raya boh Taiwan. Padahai bak hana. Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Ipusong na ureueng lakèe. Nabi Allah beuna boh, bèk na bak. Nyang keu boh saôh. Ngon boh pukat. Nyan tala seutôt bak pukat pané teuma keu boh pukat duek rata rumoh, boh lempong. Boh saôh nyang bak bôk sagai nyan hana bai. Itanyoe i Aceh meubalek doa. Ureuëng Aceh le geulakée, "Ya Allah, neubi bak," adak hana boh jeuet. Maka di Aceh le bak hana boh. Bak tanyoe na bak hana boh. Bak geurundong pageue na boh? Hana. Bak jaloh na boh? Cit ka geukheun lé ureuëng Aceh, bak jaloh, bak tan boh siumu ma. Bak jato na boh? Hana. Bak trieng na boh? Buloh na boh? Hana. Tajak keudéh u Banda Aceh nyang bak pinus na boh? Hana. Bak mantong boh tan. Tanyoe jak u Banda Aceh nyoe pané, bak kaya kok jai lam Seulawah, boh hi. Payah taba boh droe teuh. Hai musoh jih meunoe payah tabloe boh pat laén taba keunan meunan maksud. Bubuet ho laén seumiké droeneuh. Hai teuta-eu na i lam Seulawah boh labu binoe, boh labu tanoh. Teuta-eu nyang pané atai laweueng ya kan? Atai laweueng deh. Ha, boh pisang tu pané atai laweueng. Ha, meunan. Ka. Kutai lé ka ujeuen na? Ha? Toh beulebat. Ka, hana peue, insya Allah, duek ju. Ka, Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah, bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka ilée. Meunyoe meunan ci neukalon, donya hina geupeugah lé Allah, tapi na teumpat nyang mulia, Ka'bah, ci neu-eu Ka'bah mulia. Alheuh nyan lheueh Ka'bah peue lom teumpat mulia? Masjid. Al-Masjidu Baitullah, masjid rumoh Allah. Nyan. Nyang keujeuet lagée bak tanyoe lôn kalon ka peugét lom meuseujid. Ha, tapeugét ju beulagak tapeugét. Ha, teuma lôn kalon bak thot lom peugét. Dak meudeh tabalek kali nyoe sigoe. Tapeugét meuseujid apong. Ateueh ie tapeugét. Tapakek drom yuk. Tapaseueng ie ék keudroe meuseujid. Ha, meunyoe meunan ka, nyan masjid rumoh Allah, teumpat mulia, ci neukalon, teumpat nyang hina, tapi na barang mulia, enteuk dumpeue geupeugah Tuhan. Alheuh nyan seulaén daripada masjid, peue nyang mulia lom? Nyan rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Ureuëng nyang na baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam, nyan teumpat mulia. Seulaén masjid, rumoh nyang na ureuëng beuet Quran. Toh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuëk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuëk yatim. Nyan teumpat nyan mulia. Ka? Meunyoe meunan, donya hina, na teumpat mulia. Donya hina, tapi na tanoh nyang mulia. Nyan, tanoh lheueh peugét Tuhan ubena raya donya, rupanya geukapleng-kapleng Tuhan. Malaysia, pusong woe, pusong Malaysia, Bangladesh, Singapura, Thailand, peue kheun Burma, macam-macam tu, ci neu-eu. Tapi na tanoh nyang geukheun tanoh mulia, itulah tanoh Mekah atau tanoh suci bahasa geutanyoe. Nyan, neukalon na tanoh nyang mulia, dub na le luwah tanoh geubagi Tuhan na tanoh mulia atau tanoh suci. Alheuh nyan peue lom? Rupanya dalam sithon 12 buleuen, na sibuleuen nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue buleuen mulia? Itulah buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan na malam simalam, malam mulia, yaitu malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000 buleuen. Aneuk, bacut-bacut bunoe tapeugah sang-sang mandum hina, tapi na nyang mulia. Dalam sigoe minggu na siuroe geupeumulia Tuhan, na simalam mulia, yaitu malam, ha, tu. Uroe-uroe Jumat. Nyan nyang geupeumulia Tuhan. Alheuh nyan na buku teungku. Meutriliun buku nyang ipeugét, na saboh buku nyang mulia, yaitu Al-Quran. Baroesa keujadian di daerah Teumieng, daerah kamoe keudeh u Sungai Yu, kan? Rupanya banjir teungku, ngop rumoh macam-macam, dum ureuëng ka habéh dum, ka ngop-ngop masa boh nyan. Watée treun ie baroesa, bak ipereksa bak jeunila rumoh, bak kosen nyan, kosen jeunila, iteumeung teuk Quran saboh. Cok Quran nyan bai buka teungku, hana meubulut meubeok. Laén mandum bulut, padahai rumoh-rumoh ureuëng-ureuëng ka abéh ka na nyang ka lham ka éh takue ié geuh. Tapi Quran meupeuduek bak kosen jeuneula, iyup inan meupeuduek icok lagée sot ju bai buka, hana itamong ié meulimong. Nyan geupeuleumah lé Allah na nyang mulia. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di antara tutoe geutanyoe, ubena haba nyang tapeugah nyang iteubiet lam babah geutanyoe, na sikrek tutoe nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyan nyang mulia. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang meuteumeung keu la ilaha illallah nyan teuakhé kalam, khum lagée meuteuga remote teuhah pintoe syeuruga. Meuteumeung keu la ilaha illallah. La ilaha illallah mudah di mulut, mudah bak takheun, paleng beurat di timbangan di akhirat. Paleng beurat amalan nyoe nyang keu la ilaha illallah. Nyang keujeuet bak sagoe Ka'bah la ilaha illallah meutuléh, bak Ka'bah nyan la ilaha illallah meutuléh. Sebab rupanya bak pintoe syeuruga pi kalimat nyan la ilaha illallah meutuléh bak pintoe syeuruga. Nyang keujeuet ureuëng teumaté meureumpok keu la ilaha illallah nyan tamong syeuruga. Man geuseuôt lé ureuëng, "Oh, meunyoe lagée nyan teungku ka keuh kupreh teumaté ukheun." Ya, teuh han teumeung kheun. Sebab itanyoe maté nyan ka lagée ureuëng teukeujeuet. Maté nyan teukeujeuet, hana tathèe-thèe maté. Na ureuëng kok brat ka sakét, geutat treb ka hai maté. Na ureuëng teungoh geuduek-duek bak keudè tarukok sibak, hana habéh meusibak rukok, lewat geuh. Ya cukai-cukai dudoe, oh, hana neubeudôh lé rukok-rukok ka rhot bak-bak nyoe. Ya, rupanya ka lewat meulinggai geuh. Nyang keujeuet, neueu teuk ureuëng teukeujeuet, kon peue ata nyang biasa takheun. Tanyoe teukeujeuet, peue ata nyang biasa bak babah. Suam, tuam meugantoe, la ilaha illallah. Meunyoe biasa la ilaha illallah. Ladôm Allahu Rabbi, Allahu Rabbi. Ladôm teukeujeuet, siap, aneuk trueng keuh. Aneuk trueng. Mana nyang saboh model gawat lom, puam sipak batée, am puskesmas ki geude. Ka keu lam puskesmas. Meunyoe ka biasa laén, laén lom, ha, teupeue lé geutajai biasa-biasa dong kan. Meunurot biasa bak babah. Ya, meunan. Ya kan? Bèk lé na deungoe arah. Meunyoe tanyoe ladôm ka biasa, na agak aneuk miet nyoe jak sikula ka biasa. Jadi keujeuet, "Oh my God." Aku my God. Ka? Meunyoe meunan la ilaha illallah mudah bak babah, tapi teungku watée maté nyan inan sagai. Watée maté nyoe, inoe gunci, meunyoe teumeung kheun, ka keuh terima kasih. Payah that-that teumeung kheun nyan. Pakon? Na penyebab. Rupanya penyebab jihalang lé nyang laén. Sampai han teumeung kheun la ilaha illallah. Peue ta penyebab han teumeung kheun la ilaha illallah? Nyang pertama durhaka keu ma keu yah teuh. Ureuëng durhaka keu ureuëng syik, watée maté payah. Sebab ka lheueh keujadian Alaqamah jameun. Na ceurita Alaqamah keungkat sang nan lôn peugah ka ceurita Alaqamah. Watée maté ka hanjeuet kheun la ilaha illallah, teududoe trok Nabi. Ya, sampai geuyue peumeu'ah bak ureuëng syik, watée geupeumeu'ah lé mak geuh barô jeuet geukheun la ilaha illallah. Sigoe, ya, saboh. Nyan penyebab watée maté hanjeuet kheun la ilaha illallah durhaka keu ureuëng syik. Alheuh nyan peue ta lom penyebab hanjeuet kheun la ilaha illallah watée maté. Nyan teumasok meuupat. Meuupat watée maté hanjeuet kheun la ilaha illallah. Ureuëng meuupat. Nabi Adam, watée Nabi Allah Adam geupeutreun u donya gara-gara ipeungeut lé Iblih. Allah neukheun Adam, "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Gata bék tapajoh-pajoh, bék taputoe droe bak-bak kayée nyoe. Meunyoe tapajoh, gata zalim Adam. Ideungoe lé Iblih, bah ideungoe lé Iblih, oh, nyoe keuseumpatan tapeuteubiet Nabi Adam lam syeuruga. Rupanya ikalon lé Iblih Nabi Adam seunang that-that ngon Siti Hawa. Kareuna seunang that Nabi Adam ngon Siti Hawa, hai eu lé Iblih. Rupanya Iblih lam syeuruga kon lagée nyan akai. Hamé kalon keu seunang gob. Mai tanyoe ipusong na ureuëng nyang hamé kalon taseunang gob. Roh cara ai. Hai eu taseunang gob. Nyoe akai Iblih, phon kon Iblih lagée nyan ku. Rupanya imita teuh cara, teuingat di watée Allah geupeugah han geubi peutoe bak-bak kayée nyan, ibeudôh Iblih, imeusumpah Iblih. Ikheun lé Iblih bak Nabi Adam, "Adam, beudeumi Allah lôn, Adam." Ya, bak beudeumi Allah. Beudeumi Allah, Adam, gata, Adam, geuneuk peuteubiet lé Allah lam syeuruga. Geuneuk peuteubiet u luwa. Teukeujot Nabi Adam, "Eh, nyoe man?" "Nyoe, Adam. Tapi Adam beutapatéh lôn, Adam. Nyoe na bak kayée sibak nyang geutham Tuhan nyoe. Rupanya Allah nyoe meunyoe gata tapajoh boh kayèe nyoe, gata akan kekal lam syeuruga. Nyang keujeuet han geubi pajoh. Meunyoe tapajoh gata kekal. Nyang keujeuet neukalon, Allah han geubi pajoh, Iblih yue pajoh. Nyang keujeuet peurintah Allah ngon peurintah Iblih sabe beurlawanan. Pajoh Adam eu, beuka patéh kèe Adam. Beuka patéh Adam ka pajoh Adam eu, ngak kekal keu demi Allah. Bak peubloe nan Allah. Imeusumpah, tingat Nabi Adam. Meunyoe kon lagèe Allah peugah han mungken jibeuhe that imeusumpah ipeubloe nan Allah. Rupanya sulet jih. Nyang keujeuet ada ureueng meusulet jinoe peubloe nan Allah. Nya kan? Gara-gara ipeubloe nan Allah keurô tapatéh. Nya ni, ureueng-ureueng meusulet. Ya keuneuk ék caleg keu meusulet. Beudemi Allah. Akan lôn bantu droeneuh. Sulet rupanya. Hai kon mandum. Tapi le meunan. Ureueng meusulet le peubloe nan Tuhan. Teuntayang padum eungkot sikilo, icok inoe, inoe ipusong geucok, 18 surée. Teuntayang ilan sa ideh padum yum surée, 25. 20 hanjeuet, beudemi Allah lôn teungku 23 pangkai. Geucok inoe 18. Demi Allah 23. Hana ya geutagai geupeubloe nan Tuhan. Meusigoe ngon nan surée geupeubloe nan Tuhan. Sulet. Hai kon mandum, bèk salah, kan? Kon mandum, tapi le lagèe nyan. Nyang keu bak Iblih phon ka dasar lagèe nyan. Beudôh Nabi Adam pajoh boh khuldi, watèe pajoh boh khuldi, hikmah keu geutanyoe na. Peue hikmah geupeugöt donya. Maka na donya, ka na tanyoe. Adak meukon geupajoh boh khuldi Nabi Adam kan ka hana geutanyoe kan? Na ureueng peugah, dak bèk geupajoh boh khuldi uroe jih. Tanyoe mandum lam syeuruga. Meutanyoe tan peue lam syeuruga? Meutanyoe tan, gara-gara pajoh boh khuldi maka na geutanyoe. Nyang keu rupanya nyan hikmah pajoh boh khuldi Nabi Adam geupeugöt donya, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya. Watèe treun u donya nan teupeue buet Nabi Adam phon? Mau. Klik bahasa tanyoe inoe. Ngieng pidie mau. Nabi Adam mo sabe-sabe un, un, un. Rab bèe 300 thon mo sabe Nabi Adam. Nabi Adam pakon tingat ka salah gara-gara pajoh boh khuldi Nabi Adam. Rupanya Iblih ipike tinggai jih lam syeuruga. Jih geupeutreun di Tuhan. Nyan, ni peureulèe beupeutreun gob, rupanya jih nyang keujeuet buet akai brok dengki nyang ka nyan. Bak tapeureulèe beususah gob, droe-droe teususah. Ha, rupanya geucok Iblih geupeutreun laju keunoe donya, donya ka lheueh geupeutreun Iblih u donya. Nan tuho phon ijak Iblih. Iblih meunan treun u donya, nan tuho ijak phon. U laôt. Iblih u laôt phon ijak. Nyoe payah deungoe babeh, bèk karu eunteuk. Bèk eunteuk ban peugah Iblih jak u laôt, ban woe lakoe laôt tu nyoe, akai woe Iblih lôn, ha? Tanyong lom na neupuwoe péng Iblih. Nyan han lôt jilbab neugeutumbok lé lakoe. Tanyong lakoe, soe peugah, Teungku Wahid. Hai, dah meurusan ngon lakoe droeneuh lom. Ka. Iblih itreun u donya ijak u laôt, cit deungoe babeh. Kan jak kawén kot. Kan jak meupukat. Kan jak manoe laôt. Peubuet cit Iblih u laôt, jak peugah bak eungkot. Eungkot. Nabi Adam ka salah beuh. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geukutok Tuhan. Jak buka rahasia syeuruga keudeh bak eungkot. Ideungoe lé eungkot, ipeugah ju bak eungkot laén. Eungkot nyoe peugah bak eungkot jih, eungkot jih, oh, ma bagah that informasi bak grup ibagi. Man saboh laôt jeuet peugah-peugah. Rupanya ban geukalon lé Allah Taala meunyoe basa nyoe, oh, meunoe akai eungkot. Karab ban saboh laôt meupeugah-peugah mandum nyan. Tatakot beurita nyoe iék u darat, beuseb i laôt mantong. Neucok eungkot lé Allah geutarek di lidah, nyang geupinah lidah bak eungkot. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah lam donya eungkot. Nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub geupeugah. Pakon eungkot hana lidah, rupanya eungkot peugah keusalahan Nabi A, geupinah lidah Tuhan, nyang keujeuet eungkot hana lidah, laén sineuk mandum ka na lidah. Kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeuet cit ubé silop mirado lidah. Uleue ngon kok bahaya, meucabeueng lom lidah. Tapi eungkot hana Hana lidah. Hana patéh singoh teuiwoe awak nyan i laôt. Neukheun, "Eh, surée saboh nyang na lidah." Tu'oh lé pawang, pat surée neucok lidah droeneuh suet. Seupôt ngon surée neualét ma neuh. Kongkol lakée. Hana lidah. Geupinah lidah Tuhan, pakon geupinah lidah? Gara-gara meuupat. Nyang keujeuet seubahagian ulama geupeugah lam kitab, nyan na ulama sufi, ulama nyang ahli ibadah, tinggai bak binéh pasi teungku, tapi eungkot lam laôt, ata binatang laôt han geupajoh, geupajoh binatang darat. Karena binatang laôt di laôt pernah tersebar berita tentang Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet, meunyoe meunan, hai. Neueu contoh, eungkot geutarek lidah Tuhan. Nyang keujeuet ureuëng meuupat di akhirat geusuet lidah Tuhan. Ureuëng nyang meuupat di akhirat geusuet, pota meuupat, peugah keusalahan gob meulikot. Meunyoe peugah beutôi gob meulikot, nyan pujoe kheun. Tapi peugah keusalahan gob meulikot, nyan upat. Nya, meunan. Nyang abéh yo teuh kon watée di akhirat geusuet lidah, tée maté geupeukreueh lidah. Padahai lidah tanyoe ka hana tuleueng, tapi tée maté kreueh leubeh bak na tuleueng, nyan yo teuh. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Mata teubli. Babah teuha. Teubiet su lam babah. Oh. Thon Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" Meuulang-ulang Teungku Imum, "La ilaha illallah." Itu nyang tasot. Oh. Thon Teungku Imum, "Oh, oh, oh, oh." Jadeh maté meuhan. Kèe honda-honda goe pakai. Neuteupo kamé. Na saja ai pusong. Dipo kaméng pi. Dak meudeh malam dakwah keu gika teumalam. Kadang kaméng wakaf. Ka drop ju singoh ka sambong nyang ju lom. Bukai lah peubuet ka keunong keu kaméng jadeh dakwah. Ka. Meunyoe meunan ka. Putai lé bunoe teupeugah. Soe na teupeue? Puta cerita bunoe phon. Soe nyang na teupeue, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Bèk sampai meuramah droe ku hana ngon kuwoe. Hai teungoh tacerita bunoe, dalam donya nyang hina na nyang muli, rupanya na teumpat mulia, na buleuen mulia, na uroe mulia, na buku mulia, alèh nyan na tutoe nyang muli, la ilaha illallah. Ka. Alèh nyan rupanya di antara makhluk lam donya nyoe nyang geupeugah lé Allah, na makhluk nyang mulia. Meutriliun manusia lam donya nyoe, tapi hanya satu orang yang muli, yaitu Nabi Muhammad. Nyan, ni kala, nyoe keuh nyang akan tabahas. Meunyoe meunan makhluk nyang paleng mulia. Pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Nabi mulia. Ijih meunyoe ka mulia uroe nyan, Teungku, meusi uroe, meusi saboh benda mulia. Nyan seutôt benda-benda laén mulia. Lagée tanyoe mulia Al-Qur'an, Teungku, ban mulia Qur'an, tacok lapék meusi kulét leumo. Kulét leumo hana mulia, tacok kulét leumo, tarah beugleh, taadée butho, tapeugah keu lapék Qur'an, kulét-kulét leumo mulia, nya kan? Icom Qur'an lé ureuëng, bah icom po lhée malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Icom Qur'an. Ban icom Qur'an, ka meucom kulét leumo. Pakon kulét leumo ka imeungon ngon Qur'an. Cicok kulét leumo, rhah beugleh, adée butho, peugah keu tambo, lhai meulasah. Poh 3 malam meunyoe Qur'an meulapék ngon kulét leumo, poh 3 malam icom. Ma kulét leumo tapeugah keu tambo, kan poh 3 malam ipoh lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda icok kayée geurubung-geurubung, bum, bum, bum. Ipéh tambo poh 3. Tangkira jih tanyong lé kulét leumo, tanyong bang keupeue poh-poh lhée neupoh kée. Beutôi lé ureuëng poh sawo hai limpa. Man sawo keupeue neupoh lôn, ka meungon lôn ngon tambo ma keuh. Ci ka meungon ngon Qur'an. Ya, dikalon. Nyang keujeuet bak piléh ngon mantong neueu ka meuhi. Nyan cara piléh ngon mantong. Nyang keujeuet bék salah-salah piléh ngon. Maka ci neukalon ada bak TikTok, lôn kalon nyang meungon bak TikTok, ilôn hana TikTok, hana peunah seutôt, beumaté na han teumeung. Hana bak TikTok ilôn. Teuma kalon teupeuleumah lé gob, teupeuleumah sa nyang meungon nyan, rupanya nyang teungku sabe-sabe teungku inan. Nyang seleb sabe-sabe seleb. Nyang salap sabe-sabe salap. Sabe-sabe gatai inan. Lôn kalon teuk peungalaman, rupanya meunan ku. Teutajak bak jalan, teuta-eu moto idong, bak idong sab moto bus Kurnia, Kurnia, Pelangi, sabe-sabe bus idong. Nyang taidong tronton, tronton mandum. Nyang ikeue galon di Sungai Lueng nuku taidong moto gerubak, moto gerubak mandum. I moto mewah, sabe-sabe moto mewah idong. Bang keudong Avanza, Fortuner, Pajero, Musapat, CRV, sabe-sabe moto, moto mewah geuidong. Nyang hana pun nyang seutôt moto meu lam kawan nyan hana idong. Moto meu sabe-sabe moto meu idong, beko sabe-sabe beko. Nyang neu bak piléh ngon. Nyang keujeuet bak piléh ngon meunan. Buta tu'oh piléh ngon. Kon mandum jeuet tameungon. Seuôt aneuk dara blah radeh, ikheun lé aneuk dara, "Alah ustaz, kita pilih kawan itu kan jangan pandang-pandang bulu." Kayaknya ikheun kan? Jangan pandang-pandang bulu. Iya, Dek, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Memang tidak pandang bulu, tapi neukalon nyang le that bulée nyang mawah nyan. Maka na bahasa ngon meunoe jih tanyoe piléh ngon. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang seukeudar bak keudè kupi, han jeuet ba u rumoh. Nan tu'oh, eh? Na ngon teuteungku, meusi gobnyan teungku jeuet geubaca Quran, roh teuh geubaca Quran, nyan taba u rumoh. Teutrok rumoh, lheueh tabi bu-bu rumoh takheun, "Teungku, nyoe pat lôn. Neupiep rukok, Teungku." Hai jeuet cit. Tajok, tajok rukok-rukok lé, lheueh piep rukok takheun, "Teungku, aci neuteungoh Fatihah lôn sigoe, Teungku. Ilôn Fatihah that trép ka Fatihah jameun, Teungku. Hana update-update. Nyoe ci neukalon, ci abu neudeungoe sigoe na beutôi Fatihah lôn. Fatihah awai that nyoe, Teungku." Boh ci kheun lé, neudeungoe sigoe. Ya, takheun teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Beutôi Teungku. Oh ma, op, op, hôi deh. Nyan beumeutasydid bacut. Iya beumeuteugon. Bèk iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ya, meutuléh ihdinas siratal ngon sad, meutuléh siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Itanyoe ata awai hana update. Ihdinas siratal mustaqim. Ngon sin tabaca, siratal. Jadi, watèe talok lam kitab, siratal keupiting makna. Bieng. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami keupiting nyang lurus. Soe Teungku, oh, patôt ka na deudeuh meuseujid, ka dok seutôt bieng teupat sabe. Patôt keu mugreb igoe meuseujid, lôn lampung bieng mantong, krek, krok, krek, krok, krek, krok. Ah, sebab bak kheun ihdinas siratal mustaqim, bieng sabe lagèe. Adoh tunyok-tunyok bieng lakèe bak Tuhan, bieng nyang teupat. Ya, jadi ta-update Fatihah. Nyan ngon lagèe nyan jeuet ba u rumoh. Ka saboh? Nyoe ngon nyang jeuet ba u, na ngon seukeudar bak keudè kupi sagai. Bayeue ié, bayeue ié uroe nyoe, bayeue ié keudroe, singoh bayeue ié keujih, ka abéh urusan, bèk ba-ba u rumoh. Kiban Teungku ngon bèk ba u rumoh? Ha, ci deungoe lé. Droeneuh ureueng inong. Hai. Meusi peurumoh tanyoe lagak, tari that-that. Peurumoh teuh kulét putéh. Peurumoh teuh, i gob laén ka abéh skincare lapan boh tong hai tem putéh. Itanyoe ban meureumpok sika putéh ju peurumoh teuh lagak tari, nya, droe teuh hana lagak. Tanyoe lakoe kan, aléh kiban pih tinong nyan, aléh seupôt mata watèe nyan aléh kiban. Itanyoe lagèe ka tron Thailand. Ijih na meuhibot Malaysia bacut. Ha. Itanyoe hana lagak, meureumpok teuk agam laén ngon teuk ganteng, ureueng putéh raya panyang lagak ngon tanyoe, nyan bèk ba u rumoh. Bèk ba u rumoh, bayeue ié keudè sagai. Sai lakèe jak u rumoh, bak hana lôn i rumoh, payah that. Ilôn pane na jareueng that na i rumoh. Nyang meunan ju peungeut-peungeut bacut. Bèk watèe meureumpok agam laén ganteng, teuh aba u rumoh, itanyoe peurumoh teuh tari. Ilakèe leumbôi HP peurumoh teuh. Ilakèe leumbôi WA, nyan hana pré chat peurumoh teuh. I-chat ju thap thup thap thup iceumencet. Itanyoe tajak ceumencet, oh laén ijih rumoh tanyoe ceumencet. Bak iteumeung péh plok-plok chat lom. Itanyoe ho bak tuasan teuh laboh bukat iji rumoh tanyoe ro. Iteumeung laboh, iteumeung laboh, itiek lampu ago langsong aju, ibahu pukat-pukat lewat beureutoh. Bak teubot tuasan lom buji. Mako ku takét ngu. Ya, makanya ngon model nyan bèk ba u rumoh. Putai lé ka, pujuk ka u laôt dakwah. Meunurot dakwah bak teungoh laôt ka lagèe nyan. Ka, ho ka trok cerita. Ka hana meuho lom. Pahé di pusong nyoe. Teungoh tapeugah bunoe ci neukalon, maka na ngon nyang jeuet taba u rumoh, ngon nyang tapiléh. Maka beuhati-hati bak piléh ngon. Hana mandum ureueng jeuet tameungon. Nyan neukalon asai ngon mulia, lagèe Quran bunoe, mulia kulét leumô meungon nyan. Nyan, lagèe tanyoe bunoe. Tanyoe na peureulèe na neueu keu ureueng icôm-com jaroe, na ton neueu ureueng watèe meurumpok icôm jaroe model meunoe, na ton neukalon. Ibalek-balek. Ha, meunan. Na ton neueu ureueng lagèe icôm jaroe lé gob. Ha, soe bak tanyoe meunyoe tapeugah aju Abu Paya Pasi, Abu Mudi kan. Ulama-ulama ka meunan taicôm jaroe lé. Ibalek-balek meunan jaroe kan. Ha, itanyoe na hawa teuh beulagèe nyan. Hawa. Thon ami muda, hawa teungku. Meunyoe hawa, hana payah beuet deh. Hana payah beuet keu meunyoe hawa beu balek-balek jaroe geuh. Tameungon ju ngon ureueng nyan. Tajak ju sampéng Abu Paya Pasi. Beutôi tajak, siap tajak ngon Abu Paya Pasi. Tajak nyan, tamat ju jaroe Abu Paya Pasi, taculok ju jaroe tanyoe lam geutiek geuh. Mam nyoe jaroe tanyoe lam geutiek geuh, jaroe geuh nyan ka lam geutiek tanyoe, tahu ju. Ya ju. Siap tajak aju ngon Abu Paya Pasi. Maka ka trok gob laén jak teugom jaroe Abu kan. Siap iteugom jaroe Abu icok. Ibalek-balek jaroe Abu, man jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu tinggai tajok aju. Ha? Man 10 droe ureueng mumat jaroe, lhèe keunan nyang silap lam kawan. Iteugom jaroe Abu peuet goe balek-balek jaroe tanyoe. Inan syah. Dua goe cuma cok kan balek. Ali an takheun ju tinggai lam até mubuet, lheueh nyan cirét han takheun. Cit ka roh icôm jaroe-jaroe tanyoe, pakon tameungon ngon ureueng nyang icôm jaroe. Nyang keujeuet asai salah meungon, tameungon ngon agen sabu-sabu. Hana payah peubloe waré, hana payah pakèk. Hana meungon ju mantong ngon jih, jak ju hana jak jih, tapi teutamong polisi, atai plueng meusigoe ngon jih. Nyan jan sak wai tanyoe lom. Pum, su beudé sigoe tanyoe lam bangga keudeh. Itanyong lewat nyang puta. Oh, puta ma keu ikai ngon sidon dua ku. Mong kilo barang sajan ni. Rab iramah ke. Alah kuteumeung grup pageue kira aju, kira aju. Lheueh ku grup pageue nyang meusawak ku ina. Ka kira aju. Utak jai takira, meutakira-kira nyang meuteumé kahet. Jih peugah haba tanyoe susah, ka kira aju, ka kira aju, geutak jai kira, mulai phon ka kira aju, ka kira aju. Taseuôt hai kumira ke, ka kira keudroe ke. Ka? Meunyoe meunan Nabi Muhammad nabi mulia, pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Sebab Nabi nyan, ka, nyan ka trok tamong bak ceurita pakon tapeumulia uroe lahé Nabi. Hai mi. Nabi geuhijrah dari Mekah menuju ke Madinah. Teutrok u Madinah geukalon teuh awak Yahudi. Di Madinah na Yahudi watée nyan. Ubena ureuëng Yahudi Madinah ipuasa. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi nyan, "Hai, pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura. Nan tujan Asyura? Uroe keu-10 buleuen Muharram, ya. Pajan Muharram? Yoh gohlom Safa uroe nyan. Ya kan? Uroe nyan keu Muharram. Lheueh Muharram Safa baru Rabiul Awal. Nyang keujeuet tanyoe le ureuëng tuwoe keu Muharram. Nyang barosa di Aceh meusigoe tutôp até tuwoe keu Muharram. Itamong 1 Muharram, padahai peristiwa Muharram kop luar biasa. Tapi barosa di Aceh itamong Muharram, konser ipeuduek. Ipeuduek konser di Aceh. Masya Allah, nanggroe syariat, dumpeue na i dalam, tapi konser ipeuduek. Beudôh ureuëng tanyoe seubahagian meutapeudaleh teuh keu ulama, ulama tapeudaleh, tanyoe ka pungo peusalah ulama. Meusidroe hana soe teuingat lé, beudôh tanyoe teunak ulama, adak meudeh bék ulama iteunak soe cit, iteunak ureuëng peugét, iteunak ureuëng jak, iteunak ureuëng meulagu. Keu awak meulagu meusidroe tan soe teunak. Awak meulagu sampoe ureuëng nyan meulagu-meulagu ju keurai. Itanyoe beudôh jak teunak teuh ulama. Ulama han geuteupeue tham. Nyan tajak peugah. Man bak ulama mantong tham, itanyoe ho tajak. Nyang ikah nyang peugah nyan ho kajak, peugah nyang ka tham. Nyan, tanyoe mandum peukon umat Islam. Keupeue jak peusalah ulama? Nyan keu Muharram. Rupanya Yahudi ipuasa bak 10 Muharram. Geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa hadza yauma Asyura, uroe nyoe 10 Muharram? Ada apa dengan 10 Muharram nyan?" Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Peue jeuet ka puasa lé awak kah?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe falaqallahul bahra li Bani Israil," geupeugah lam kitab, 10 Muharram uroe geuplah laôt keu Bani Israil. Bani Israil, awak Israil nyang prang ya Palestina uroe nyoe. Geuplah laôt di Tuhan. Nan teukan geuplah laôt. Rupanya Nabi Musa, masa Nabi Musa nyan. Masa Nabi Musa raja Fir'aun. Raja Fir'aun bak simalam meulumpoe. Meulumpoe Raja Fir'aun rupanya hayeue that-that lumpoe. Watée lumpoe beudôh beungoh Fir'aun, ipeusapat ubena dukon. Ipeuduek dukon mandum sab, ipeuduek dukon, itanyong bak dukon, "Wahai dukon, ilôn beuklam keu meulumpoe nyoe, nyoe lumpoe lôn. Peue makna lumpoe lôn?" Peutajai dukon. Seuôt ubena dukon nyan mandum seuôt, "Wahai daulat tuanku raja kamoe, lam nanggroe droeneuh keuneuk lahé aneuëk agam saboh. Aneuëk agam nyan nyang peutreun droeneuh dari kursi jabatan. Aneuëk agam nyan akan jeuet keu raja jih, ipeutreun droeneuh dari keurajaan." Nyan ubena dukon mandum nyan ijaweueb. Kok hayeue dukon Fir'aun, saban juah nyan lagée meukeuleumpok, sigoe jawaban. Kan beda ngon dukon tanyoe nyoe. Tanyoe ban sakét, beu tapeuplong bak dukon nyang geupeugah, "Oh, nyoe manok putéh." Rupanya ka hék lé tasi manok putéh, peuplong bak dukon laén, geuseuôt dukon laén, manok itam. Rupanya hana puléh na peuplong keudeh ka kaméng itam. Ban tajak bak dukon saboh teuk, siap, igoe nyan geuteuk keu keumeunyan lom. Siap, meugeumubu teuk. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di Pusong atau di Sigli. Sinyak nyoe na ka oi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Nyang ka gawat lom. Saboh keubiri beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Meukan tacak semprot beuruna. Rupanya dukon nyoe hana persatuan. Dukon Fir'aun beusigoe cuma duk. Keuneuk lahé aneuëk agam. Itanyong lé Fir'aun, "Hai, ka lahé?" Ijaweueb lé awak nyan, "Gohlom. Mantong lam rahim, mantong lam sulbiyah. Mantong merupakan manikam, gohlom meurot lam rahim mai." Teuingat Fir'aun, "Oh, nyoe rayeuk that keuseumpatan mantong. Mudah that cara mantong." Peugah teupengumuman. Raja Fir'aun rakyat dum peurintah dibi. Bék meujimak dan watak deungon isteri. Nujum peugah akan lahé dalam negeri. Nyang bahaya bagi Raja Fir'aun kafé. Rupanya teuingat Fir'aun, ngat bék lahé aneuëk agam, tinggai bék tabi meutuboh mata ureuëng agam. Meunyoe meunan hanjeuet meukawen. Peugah pengumuman tipék rata jalan hanjeuet meukawen. Ya, peraturan baru. Lagée peraturan lawét nyoe, nan tom teungoh-teungoh u darat keudeh. Nan tom teungoh-teungoh u darat. Neujak u Langsa sigoe-goe. Bék habéh umu nipusong u Langsa nan teupat. Ituléh bak teungoh kota uroe nyoe hai mi kon, na lôn kalon malam jih bak ituléh. Ureuëng inong hanjeuet sunat lé. Hai bi sunat, peraturan pemerintah uroe nyoe. Ureuëng inong hanjeuet sunat. Nyan hom ni droeneuh. Itu nyang ka tuha-tuha, ada hana peugah lé jeuet. Daripada yue lom keulai tiga tu, kukok jra tu cit. Ya, nyang mayak-mayak. Ya inong hanjeuet sunat. Nyang neupreh dua uroe teuk agam hanjeuet sunat. Mahot nyang jak tu nyoe. Ka, Ini peraturan. Fir'aun lagèe nyan peugah peraturan. Hanjeuet meukawen, ngak bèk meuseutubôh. Meunyoe meuseutubôh, rhot manikam lam rahim ureueng inong jeuet keu aneuk agam. Ka nyang hana meukawen. Nyang ka meukawen, hanjeuet éh sapat. Ubena ureueng agam hanjeuet éh lé rumoh. Hanjeuet lé meuseutubôh. Tiep malam rata rumoh jak peuriksa lé teuntra, hanjeuet na ureueng agam di rumoh. Nyan bah. Nyang ka mumè-mumè mandum jak peuriksa. Nyang gohlom mumè tiep malam jak peuriksa rata rumoh, jak teuntra jak tanyong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Hai mumè. Bahasa Indonesia mumu ju. Hamil, hamil. Ata tiga-tiga meunoe jih kan. Na nyang bahasa Indonesia, bahasa Indonesia han meuteumé payah tapeugah bahasa Aceh. Na nyang bahasa Aceh han ilok bahasa Indonesia. Neu bahasa Indonesia meunoe, han meuteumé bahasa Indonesia, beu bahasa Aceh jih baru paih. Ka? Ci neukalon meunoe contoh bahasa Indonesia. Ék jeuet nirone ci neukalon. Naik ho bahasa Indonesia, mesti naik. Naik ke mana, Bu? Ke atas. Naik, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, keluar, keluar ke. Engkah meuteumé. Nyan jeuet seutôt bak Google, ibeuet jaroe Google. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, dia peugah. Hai keluar, keluar kata oleh ureueng. Pane nyoe keluar, keluar. Sika keluar, keupeue keluar? Iji bahasa Aceh baru meurumpok. Meunyoe bahasa Aceh meurumpok, ék, u ateueh, treun, u miyueb, tamong, u dalam, teubiet, selesai masalah. Nyan neupeugah tré keu talo keu. Ka? Nyan kan? Nyang bahasa Indonesia han meurumpok, tapi bahasa Aceh meurumpok ka. Jak tanyong rata rumoh ju tanyong, "Bu, na mumè droeneuh?" Hana. Ubena ureueng mumè jak tanyong lom. Nyang mumè-mumè tiep malam. Ka lahé peugah lom. Meunyoe lahé aneuk agam, poh maté. Asai lahé aneuk agam jok keu kamoe, cok ju peudeueng, puak koh takue. Nyang inong jeuet seulamat. Rupanya mak Nabi Musa deungku mumè rumoh meusigoe na roh itamong. Asai neuk tamong bak rumoh mak Nabi Musa, ikheun lé sidroe teuntra, "Ho kamoe jak lé, tamong rumoh nyan. Bèk tamong di rumoh nyan. Hana peue peuriksa, ka lheueh peuriksa ilôn, padahai jih pih tai peuriksa." Rupanya meusigoe hana roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Meulahé teuk ban lahé aneuk Nabi Musa. Ban lahé agam ku sibak agam. Ban geukalon lé mak Nabi Musa, "Ya Allah, sibak agam lagèe. Kiban cara nyoe, meunyoe han tapoh, ipoh lé Fir'aun. Man daripada ipoh lé Fir'aun, kon gata poh keudroe teuh." Keuneuk neucekak, meunan kalon aneuk geukôb lagak, kôb tari aneuk geuh, uma han troh até, lagak that aneuk. Nabi pane na nyang hana lagak droen. Adak meuroh dup-dup aneuk tengok sia. Meunan ju bak takue. Tak ke bak Rohingya keunoe kaya. Ilaôt kulét, ilaôt bèk trok Rohingya, rupanya Ratno ikirém. Baroesa ilaôt i han kubi kawan, rupanya ikirém cara online. Bukai lé. I Nabi Musa ban geu-eu lé mak geuh cukup lagak aneuk nyoe, la ilaha illallah. Kiban cara teuma. Han kupoh, iteumeung lé Fir'aun ipoh cit. Mai keu mata tipoh ék tatheun. Kiban cara lé aneuk nyoe, oh Tuhan, tinggai geuh alah daripada ipoh lé Fir'aun. Mi teumeung lé jih ureueng ikoh takue lôn-lôn ipoh, iteuk rumoh-rumoh teuh lom teuh macam dum yo teuh. Meunyoe meunan geukheun bak lakoe geuh, "Hai, neupeugöt tông keudeh saboh." Peugöt tông. Keupeue? Neupeugöt ju keudeh. Ata paih nyoe keudeh lam krueng nyoe, aneuk nyoe. Peugöt teuh tông. Cok Nabi Musa pasoe lam tông. Paih nyoe teuh lam ié. Lam krueng hanyut, ju siap hanyut. Rupanya iba ju lé ié nangku, sangkot keunoe, sangkot ijak ju keudeh. Geupike ngat hanyut u laôt. Rupanya ujong krueng nyan istana Fir'aun nyang keu ikeue krueng nyan. Ibinéh krueng nyan, nyang keu keunan ju hanyut. Tinggai gah lah, ya Allah, Teungku tapeuseulamat, rhot cong jok, meusangkot cong mé. Lheueh bak janggot, meusangkot bak misée. Hana iteumeung lé bui, rungkôm lé asée. Peue jeuet keunan lom hanyot, hanyot ju keunan. Ikalon lé teuntra, teuntra Fir'aun. Di eu na tong, jak lapor ju. "Ya daulat tuanku, ada apa?" "Ada tong." "Tong apa?" "Pokoknya tong-tong." Hai na tong hanyot lam keureubeung. "Oh, jak cok, jak cok ju, jak cok ju." Beudôh teuntra jak cok teuh. Até Fir'aun duop, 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 duop. Pakon? Teuingat Fir'aun. Nyoe peue tong nyoe, peue na soe, peue tong soe. Teuingat Fir'aun, mangat cit beutong soe ju, ngat talawan tong soe kali nyoe. Fir'aun, Fir'aun, nyoe bèk ho-ho, bèk huo laén meuramah kèe nyang keuneuk huo. Peue tong na soe, peue tong soe nyoe. Rupanya di tong nyan beudôh teuntra teuh ineuk jak cok. Bah ijak teuntra ineuk jak cok tong nyan, ikeudeh ijak. Jak blah radeh u teungoh lé. Ibeudôh hana ituho meujak pih teuntra, jak langu lé blah radeh, ijak lé blah ranoe. Tong nyan, iwét-wét tong nyan, iba lé bak saboh nyan. Ka keuneuk beudôh teuk Siti Asiah. Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Nya, geubeudôh Asiah geujak dong teuk nyan bak binéh krueng. Ijak ju keunan ukeue Asiah. Geubeudôh Asiah, geukheun geumat lé Asiah, pakat ubena nyan peuék watèe. Nyan, neukalon Asiah nyoe peurumoh Fir'aun, tapi adak pih peurumoh Fir'aun ku meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Nyan keuleubehan Asiah. Asiah ureueng meuiman, meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Jadi Asiah nyoe dua boh versi cerita. Saboh versi geucerita meunoe. I Fir'aun, Asiah nyoe watèe malam geumeukawen ngon Fir'aun nyoe ipaksa lé Fir'aun. Ilakèe poh ma ngon yah, ilakèe pluek kulét ulèe keu mata. Meugeumö teuh, kri geumö, geumeungadu bak Tuhan, "Ya Allah, daripada ipoh ureueng syik ku, ya Allah, neubi idin, ya Allah, keudeh lôn meukawen ngon Fir'aun nyan, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah. Nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah. Nyan nyang han kupulang keu jih. Tuboh kusagai kujok keu jih." Nyan rupanya meukawen teuk Fir'aun ngon, tapi meusimalam han tameurumpok ék. Pakon? Watèe malam geucok Asiah nyoe Tuhan. Geupinah Tuhan. Geupeugöt Iblih saboh. Cukôp lagèe saban ngon Asiah. Nya, saban ju lagèe Asiah. Jadi geupeuéh di sampéng Fir'aun. Man tiep-tiep malam ka keu di Bang Un ngon Dek Iblih éh. Sebab Asiah nyang asli geupinah Tuhan, ka keutinggai Asiah rakitan. Hai Asiah rakitan, kan tu'oh timbak na beureutoh that. Nyan saboh peuneugah, saboh peuneugah teuk kon meunan. Asai keuneuk éh ngon Asiah, meunan thok-thok pintoe malam. Nyan awai kan ka ipeugah aju. Ha, dak basa tanyoe kan sigohlom mugreb ka peugah, "Asiah, nyoe pat, na lôn Bang Un. Tanyoe malam nyoe beuh." Soe lé Asiah, juga. Bèk tapeugah trang that, iteupeue lé aneuk miet. Rupanya watèe malam ibeudôh ju Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe. Ban ibuka pintoe, jibeudôh ju bèe wangi, wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Padahai na geuboh minyeuk wangi. Tanyoe lheueh taboh minyeuk wangi, dudoe gadôh minyeuk-minyeuk wangi, tinggai droe watèe na. Minyeuk wangi ho laén, hai ka meujampu ngon bèe geunteut peue nyang man. Maka talô minyeuk wangi lheueh geugeunteut. Geunteut pih bau manok ruboh rupanya. Mampu deh nyang meunan lakoe teuh teuteumong dalam. Rupanya hadirin yang berbahagia, nya, watèe ibeudôh Fir'aun ban ibuka pintoe. Brak, ibuka pintoe. Ban ineuk tamong ibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Nyang keuh inan jurubah, bum jurubah. Teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe lheueh mugreb teungeut poh 3 uroe jaga. Teujaga poh 3 uroe ipeugah bak Asiah, "Asiah hana jeulaih beuklam. Teungeut that. Malam singoh beuh." Ha, malam singoh geuh nyan lom sabe-sabe lagèe nyan. Asai reuncana ineuk peubuet kon-kon, cit ka teungeut Fir'aun. Nyan ban bèe mangat Siti Asiah. Keu di Fir'aun ka, peue nyang ma, hai ka gantung kloh lah kan? Pokok jih meunan. Buka hadirin yang berbahagia. Nyan keu Asiah nyan? Asiah. Rupanya geudôh Asiah geujak dong nyan, ijak jutong nyan bak Asiah. Nyan, nyang hinan keu contoh. Bahwa tanda ureueng gèt geukirém bak ureueng gèt Tuhan. Nyan jeuet keu saboh contoh ureueng gèt bahwa geukirém bak ureueng, walaupun hana lazem that lagèe nyan. Hana musti lagèe nyan, tapi keubanyakan lagèe nyan. Nyang keujeuet meunoe jih. Tanyoe kan, nyoe lakée meu'ah tanyoe ureuëng inong. Ci neukalon lakoe neuh, nyan lakoe geutanyoe geukirém keu geutanyoe Tuhan meunurot tanyoe. Meusi tanyoe agak cot-cot bacut bahasa, nyan lakoe cot kirém tanyoe. Neupeugah até ilong pakon lakoe lôn hana gét akai, brok that akai, teungku droeneuh brok akai. Tanyoe brok geukirém ureuëng brok itu ha. Aci neukalon tanyoe meukawen nyoe lakée meu'ah. Nyoe lakée meu'ah mi kan. Nyoe ci neukalon. Nyoe tanyoe lagée nyang geukirém jodoh itu ha. Peugawée ngon peugawée geupeukawen itu ha. Neujak u Matang Geulumpang Dua nyan, rata-rata rumoh lagak-lagak, tatamong tata-eu pakai. Rupanya peugawée ngon peugawée, tata-eu lakoe keureuja kantô, peurumoh guru, lakoe teuntra, peurumoh bak bidan desa. Peugawée ngon peugawée peukawen Tuhan. Artis ngon artis peukawen Tuhan, ya kan? Artis ngon artis. Ureuëng kaya ka ngon ureuëng kaya meukawen kan? Sabe-sabe kaya. Nyang barosa na ureuëng Aceh meukawen ngon peu Irish Bella. Meuseujid keu jeulamé, meuseujid keu jeulamé. Itanyoe i sampéng meuseujid, hantom geujak u meuseujid meukeue jeulamé hana pat pakai. Maka ci neukalon ureuëng kaya ngon ureuëng kaya meukawen. Meusi rumoh nyan na Innova nyang geukirém Fortuner di dalam rumoh nyan. Dara barô na Innova, Fortuner trok. Dara barô na Avanza, Innova trok rumoh. Dara barô grek ngon tulak tapé. Moto meu tulak trok rumoh. Nyo. Maka peutani geupeukawen ngon peutani Tuhan. Lakoe tukang tulak moto meu, peurumoh tukang seumula likot. Nyoe kan taijek, tapi meunan keujadian. Lakoe jak u laôt, peurumoh bui pukat. Lakoe jak marok, peurumoh tukang kawé, tikat kawé rumoh, boh eumpeuen, nyoe kan? Aneuk meunurot nyan, nyang habéh gura ureuëng geumadé, ureuëng lakée seudeukah, sabe-sabe lakée seudeukah meukawen. Lakoe buta siblah, peurumoh buta dua blah. Meunyoe meunan-meunan geupeugah. Jadi rupanya kan, geukirém jodoh geutanyoe Tuhan saban ngon ureuëng keumawe. Ureuëng keumawe nan takalon. Nah, hai ureuëng keumawe, nyang geukawe. Meusi geukeumawe ideh darat, lam lueng geukeumawe. Lam lueng nyan eungkot krup, seungko, bacé, ka ya. Meunyoe meunan geuneuk kawe eungkot krup, na peureulée mata beuraya ubé mata yek. Ha. Meunyoe geuneuk kawe eungkot krup ubeuet, meunyoe meunan mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet, darut, glang, seurabée. Meunyoe eumpeuen ubeuet, mata ubeuet, beuneung ubeuet. Meunyoe beuneung ubeuet, geukawe ubeuet. Nyan, siap, prap, ikab, ubeuet ikab. Pak eumpeuen modal ubeuet, nyang keujeuet laba ubeuet. Hai, modal kan eumpeuen bunoe glang, nyang keujeuet ubeuet ikab. Oh, peureulée beuikab bacé deungku beuraya bacut. Eumpeuen payah peuraya, mata peurayeuk. Peureulée taneuk kawe bacé, nyan payah boh cangguek. Ya kan? Cangguek keu eumpeuen. Meunyoe bacé hana rayeuk, berarti cangguek pih bék rayeuk that, tamat-tamat SMP lah. Oh, peureulée bacé beu-ubé boh beutéh raya. Meunyoe meunan cangguek, dosen cangguek. Cangguek purée gantung. Cangguek purée keu eumpeuen tajak kawe yée deh i laôt. Ék kab. Ék kab, meusi glang taboh keu eumpeuen gai bunoe tajak kawe yée, ék kab. Ah. Watée takawe yée deungku ka teuntée surée keu eumpeuen, beuraya lom eumpeuen. Meunyoe meunan meunurot peue nyang peureulée. Ya, neukalon kan? Nyang keu meunan. Itanyoe na peureulée meulintée teuh beuteungku geukirém lé Allah. Oh peureulée, jok aneuk bak teungku. Nyoe eumpeuen. Cok ju aneuk dara eu nyang gleh siangén, nyang putéh, teuisok silop swallow, ék ta-eu, nyan model nyan jak kirém. Bék enteuk kirém bak teungku ukuran nyang model ka idiot, ha, tuha muba pih. Gelap masa depan. Teuta-eu jih, teuisok jak teuleukom lagée manyét meuteumé lam kubu ka 15 thon. Udeb lampu hana deuh, meunyoe maté lampu meutaraba ha meureumpok. Watée tayue jak ukeue, jak u likot, tayue rhah pingan, pajoh bu. Bék model nyan jok bak teungku, ci eu nyang lagak bacut pikeran, beugleh bacut, jak jok u dayah saboh. Cok ju nyang lagak nyan, nyang tari nyan siap, nyan boh bak eumpeuen kawe. Beuneung beupanyang, hi Hafid, keudeh bak Abu Paya Pasi. Panyang lom beuneung, hi keudeh Blang Bladeh. Peureulée lom beupanyang beuneung, hi Bladeh Blang ju. Lewat Blang Bladeh, u Samalanga tiek. Bak Abu Kuta Krueng tiek. Ban tatiek lam kawan teungku tatiek, han meurumpok teungku meusaboh. Lagée tanyoe keumawe i laôt lam kawan eungkot ban taeu cit lam kawan inan, ban meurumpok siap, meurumpok kayée hanya tiek ju keunan bram ju tatiek. Nyan dak meuhana eumpeuen sigoe-goe roh neuh. Muam tarok ju kru ban, ban taeu eungku ureuëng marok nyan eungku na nyang kan bak babah, bak rueng meukeumat. Bak iku meutakot taeu teukem, teupeue bak iku keunoe ka ék. Rupanya meucawiek ka lam kawan eungkot. Tabeudôh tatiek ju lam kawan teungku, meurumpok saboh lam kawan nyan. Siap ban tatiek u Samalanga na meulimong thon i Samalanga, hap iwoe tatanyong bak aneuk kiban nyak. Alhamdulillah, Ayah. Peue ta alhamdulillah? Ka beuet mahli, Ayah. Kon nyan kutanyong, linto ka na. Alah, Ayah nyan malée gak-gak beuna. Hana ikab lom, hana ikab. Jak lom aneuk meutuwah. Cap, jak lom. Na meulapan thon ideh Samalanga. Iwoe keunoe u Pusong. Ilapor bak ayah, "Ayah." Peue ta, ya? Teungku jih, teungku toh. Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh, ma peue ta teuma? Keuneuk jak ngon mak geuh ngon ayah keunoe geupeugah jak silaturahmi, Ayah. Ka ikab aneuk, ka ikab. Wah, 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 wah. Wah, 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 bèk inan i luwa, peugah-peugah asèe i luwa. Wah, wah. Nyan ka jeuet takheun na. Wah, keunoe, bèk pèp-pèp inan. Wah, wah. Ya, aneuk ka ikab, aneuk ka ikab. Geutanyong lé ureueng, "Ma 8 thon barô ikab, Teungku?" Hai, eungkot nyang mangat, nyang meuhai payah ikab. Nya kan? Cit nyang bak ureueng nyoe, nyoe cit nyang ureueng jak u laôt mandum. Meunyoe sulet, enteuk jih ka meurumpok ngon lôn. Eungkot nyang mangat ngon meuhai payah ikab. Eungkot seumilang lam krueng ikab sabe. Ha, jan-jan trok meusigoe sigoe minggu tinan na teuntèe ikab saboh. Ikan teunga ék ikab barangkaho. Han trép barô ikab. Eungkot koli laôt, payah meurumpok. Ék tiep-tiep uroe meurumpok koli. Bawai, nyang keu uroe nyoe nyang na. Otak nyoe bak pajoh khauri ku na. Han ikab bak kawé bawai, payah tapukat, nyang pih hana tiep uroe na bawai. Rupanya eungkot nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Soe lé ureueng, hai nyak. Let's go. Soe po aneuk lé? Ha, jai. Puding apa? Bak tuasan Sinar Baru kadang, beuh. Bak Sinar Baru lah. Bukan lé, peubuet ka keunan. Hai. Teungoh tapeugah tanyoe eungkot payah ikab. Geuseuôt lé ureueng Pusong, "Hai Teungku, peue payah empat bak TPI nyang bak ipeutreun-peutreun bot nyang tadong nyang tatiek kawé ikab?" Beutôi, suwiek. Suwiek hana payah that ikab, eumpeuen pih hana payah jih tatuh ék mantong peunoh idang. Ya, meunyoe meunan-meunan jih nyang payah nyan ureueng nyang saleh nyan payah tateumé. Tu'oh ureueng inong, "Ilôn kana, alhamdulillah, aneuk lôn kana jodoh, Teungku." Ureueng nyan baru kupeukawen, han 2 buleuen lôn nyan ka ilakèe-lakèe lom saboh teuk, ya, ilakèe. Beutôi nyang tuwi, puhan man bagah-bagah meureumpok. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon tapuwoe keu ceurita Siti Asiah, Nabi Musa geukirém lé Allah bak Siti, neukheun lé Asiah. Hai, ho teuntra kah? Buka atong, ci buka atong. Beudôh Fir'aun ijak keunan, siap buka atong. Rupanya bai buka atong ku bai kalon ka na agam dalam. Teukeujot Fir'aun, ka paloe. Tajaga bèk na trok agam, rupanya nyang pat pih na agam gob. Ikheun lé Fir'aun bak teuntra, "Wahai algojo, cok peudeueng koh takue aneuk manyak nyoe." Geugrob-grob Asiah, "Fir'aun, bèk, Fir'aun." "Peue bèk, bèk? Nyoe keuh aneuk nyang akan lawan lôn, nyoe keuh aneuk nyang peutreun lôn dari kursi jabatan." Geuteu'oh lé Asiah, "Hai, bèk, bèk neujak poh neueu, aneuk nyoe cukôp lagak ganteng, keudeh bah tapeulara lé geutanyoe, tanyoe pih hana aneuk. Hanjeuet ilawan lôn. Ilawan meunyoe gob peulara, ma meunyoe droe teupeulara, pane ilawan tanyoe, cit ka tanyoe peulara." Teuma ureueng inong ka meu'oh bacut bak peugah haba. Meuteupeu até han leumoh droeneuh. Fir'aun pih teuduek, paham. Fir'aun teuduek, kamoe agam cungke balek ju. Ci reuloh deuh, bèk ôk sagai. Bai peugah nyan sab, aku rela demi segala-galanya. Mampu tanyong ma. Dua lapéh tasot i luweue, ban dua lapéh tasot. Bukai dah, pupuk ka keunan. Ka, rupanya ka keuleumoh Fir'aun. Jeuet cit. Beudôh cok teuk Nabi Musa, peulara Nabi, watèe trok dalam istana Nabi Musa, teungku, lam istana Fir'aun, Nabi Musa. Rupanya meugeumong watèe Nabi Musa, hai neuk miet keu kai mo lé lakèe susu. Wa, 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 meunyoe basa tanyoe, wa, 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 meususah deh. Ikheun lé Fir'aun bak ubena ureueng inong lam istana, "Hai, jak bi susu aneuk lôn lé." Ha, ka nyang kai ka aneuk. "Jak bi susu aneuk lôn. Soe nyang item piep susu, bi susu aneuk lôn, meunyoe basa tanyoe, sibuleuen 10 juta ku gaji." Sibuleuen. Ubena ureueng jak peutaba teuk susu, jak bi lé susu Nabi Musa, geuapit-apit droe geuh han geutem. Rata ureueng inong jak mandum bak pike keu 10 juta, ga dak-dak hana paih muka culok-culok ju keunan, geu Nabi Musa han geutueng. Rupanya geudeungoe teuh lé mak Nabi Musa, geudeungoe beurita u luwa istana bahwa Fir'aun teungoh ipeupah bi susu aneuk miet. Geubeudôh geuh nyan, geuh nyan pih baleueng meulahirkan, tinggai geukuak-kuak bi susu, geudeungoe na péng bacut, geujak ju geuh nyan. Jak, meunyoe basa tanyoe geujak daftar. Geujak lôn jeuet, ban geujeungok cit ka aneuk geuh Nabi Musa. Geucok ju Nabi Musa, geupeupiep ju susu, geupiep ju Nabi Musa. Nya, rupanya adak dalam istana Fir'aun, Nabi Musa teutap geupiep susu bak mak droe geuh. Nabi Musa bak mak droe geuh geupiep laju teungku. Nyang keujeuet neueu Nabi Musa, mak droe geuh geutem, mak gob han geutem. Kon lagèe tanyoe, bak mak gob, oh, kok jumoe teuh. Mak droe dah geutem. Rupanya ka keuh meurayeuk teuh Nabi Musa na. Nabi Musa rayeuk bak saboh uroe, hana rayeuk lom, hana that rayeuk musim basa tanyoe mantong layôn bak saboh uroe Nabi Musa geuhôi ayah, geuhôi keu Fir'aun. Ayah, iteubiet su lam babah ayah. Rupanya Fir'aun nyoe teungku, ijih meusi neuk beurangkat, watèe neuk beurangkat Fir'aun, nyan meunyoe hana ikalon meulimong blaih meunét ateueh Nabi Musa, hana ikalon, hana teunang até. Teutap jak jingeuk layôn Nabi Musa, ipandang Nabi Musa meulimong blaih meunét, rupanya janggot Fir'aun panyang. Lagèe teumbaga keudéh panyang janggot, lagak keudéh lagèe sutra janggot jih. Meumahayo-hayon di janggot. Mahayo-hayon janggot layôn keunan teungoh jingeuk Nabi Musa. Geureungkhom lé Nabi Musa, krum bak janggot, geureudum geurinta. Arab teusuet nyawöng jih. Sakét that-that. Hantom irasa sakét Fir'aun. Fir'aun 800 thon umu jih meusigoe hantom sakét. Beureusen hantom. Nyan hantom sakét. Nyang keujeuet mengaku diri sebagai tu. Nyang keujeuet geutanyoe geupeugah lé Allah umat Muhammad geuboh sakét. Geutanyoe geuboh sakét. Keupeue ngat teuingat keu tu? Ya, rupanya hikmah. Tanyoe di Pusong hana banjir, ie rayeuk, ie ék biasa. Hana geupeugah banjir di Tuhan, geupeugah sakét. Watèe ka sakét ka teuingat keu Tuhan. Ban teuingat keu Tuhan, teuingat keu ureueng syik nyang keuma teubarokon, meutingat tai gampông deh, ma Sigli deh, hantom woe-woe, hantom woe-woe. Ban ka sakét, nyan baru, aduh ma eh, aduh ma eh, ma eh, ah, ma eh. Untung na keutoe lé ma, barokon na ka hôi-hôi kèe. Ya ka sakét ka hôi kèe. Baru teuingat keu Allah, Allah, Allah. Ya, baru teuingat keu Allah. Ya, keujeuet geupeusakét nyoe. Ya, kala. Rupanya Fir'aun lagèe nyan ku. Rupanya bak igeurintak lé Nabi Musa sakét, lam utak sakét lagèe keuneuk teusuet nyawöng. Ikheun bak algojo, algojo, kacok peudeueng katak neumanyak nyoe. Kakoh takuai. Geugrob-grob lam Asiah, keupeue lé neuk koh takue aneuk miet? Icarek janggot ku cukôp sakét. Lam utak sakét that-that, hantom kurasa. Geutôi lé Asiah, "Droeneuh ngon aneuk miet jadeh." Itôi lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, buet i meuyah aneuk miet." Leubeh bak buet yah ilom, sakét that-that. Geutôi lé Asiah, "Hai, aneuk miet ka hana ituri apui, hana ituri méuh." Meunyoe basa tanyoe, hana ituri méuh, hana ituri apui, keupeue droeneuh? Peue hana ituri, hana ituri. Meunyoe hana patéh neutes. Beudôh jak cok teuk méuh, saboh talam. Saboh tapeusi cok méuh peuduek inan. Cok apui saboh talam peuduek inan. Peuleueh teuk Nabi Musa. Ah, ci eu na ituri apui peuhan. Peue lé Nabi Musa geu-eu laju. Rupanya jaroe Nabi Musa geubeuet keuneuk culok lam meuh. Keuneuk tuléh lam talam meuh. Apui sampéng geutapih lé malaikat. Pam tapih bak jaroe. Pluk lam apui. Meuculok ju lam apui, meungeumén-mén di apui keudroe geuh. Arab 2 jeuem geucawo-cawo apui keudroe geuh. Ubé na ureuëng ka nonton mandum. Hana tutong-tutong jaroe. Geucok apui pulok labah. Bak meupulok labah meututong di lidah, puh geurudah. Rupanya pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong. Jaroe hana tutong rintak janggot Fir'aun. Rintak janggot ureuëng maksiet ibadat. Geubalah lé Tuhan. Rupanya han tutong jaroe. Man pakon lidah tutong bak meukheun ayah tiga keu Fir'aun. Ya, ya roh yak kheun ayah tiga nyang keujeuet tutong lidah. Ya, ngon babah geukheun. Ka keuh rupanya singkat cerita, rayeuk Fir'aun lam istana, oh, rayeuk Nabi Musa lam istana Fir'aun, sampai dudoe jiuse lé Fir'aun teubiet. Nabi Musa meugeujak dakwah teuk. Pakat ureuëng meuiman keu Tuhan, na ureuëng ka meupadum-padum droe nyang meuiman. Teuingat Nabi Musa, nyoe payah tagisa keulayi bak istana Fir'aun. Gisa teuk lom bak istana Fir'aun, keuneuk jak dakwah keu Fir'aun. Peugah bak Fir'aun, "Hai Fir'aun," ka kheun tiga, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Itu lé Fir'aun, "Musa, kah bak rumoh kèe ka pajoh bu beuh." Nyang keujak asai kali peuen-peuen dah jeuet peugah sapeue lé. Ya, makanya hati-hati deh. Asai kali jok, nyan jeuet peugah haba sapeue lé. Rupanya ikheun hai, kah bak lôn, lôn peurayeuk macam. Tapi Nabi Musa, nyan hana teuntèe saban mandum ureuëng kan? Nabi Musa teutap geukheun. Fir'aun sigoe geukheun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Rupanya Fir'aun beungéh that, ikheun bak teuntra, "Wahai teuntra, drop Musa, pasok lam peunjara." Beudôh Nabi Musa meugeuplueng teuk. Man ban geuplueng Nabi Musa, kon plueng ureuëng nyang teutot Nabi Musa, plueng mandum. Watèe plueng paih bak binéh pasi, ka bak binéh laôt. Hana meuho plueng lé. Ka keuh itanyong lé ureuëng teutot Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom?" Fir'aun pih ka iteutot ngon pasukan ni. Ikheun bak Nabi Musa, "Ho tajak lom Musa?" Geuseuôt Nabi Musa, "Peue ho tajak man? Tagisa u likot maté. Empat laôt dikeue, geurok lam laôt ju. Hanjeuet kumeulangue Musa, oh." Rupanya teungoh-teungoh nyan neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat nyang na bak jaroe gata nyan péh lam ié." Geucok tungkat lé Nabi Musa meugeupéh teuk. Puam geupéh, teuplah ju laôt. Teuplah dua laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kok lagak jalan? Musa lôb. Beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt. Pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong ju, tamong ka trok bak teungoh laôt, meutrok di Fir'aun. Bai kalon lé Fir'aun ka hana jalan bak teungoh laôt. Di Fir'aun hana teuingat ilée keu Nabi Musa, ka teuingat keu jalan. Teuingat Fir'aun, nyoe soe peugöt jalan? Nyoe anggaran thon padum? APBA peue APBN? Dan soe mat borongan? Peue nyang hana bi fi keu lôn? Kok lagak jalan, nyang mata, neu mata Fir'aun lam laôt na jalan. Mata lawét nyoe, ya ateueh jalan na laôt. Hai anco jalan, teuh jeueng ka laôt mandum ateueh. Tinggai jalan miyueb. I Nabi Musa ka lam laôt ju na jalan. Ibeudôh Fir'aun tamong trok jih u dalam, meuyak tiôb dan Nabi Musa. Watèe trok bak teungoh laôt keudeh, meurupanya geuyue péh keulayi Nabi Musa lé Allah bak Nabi Musa. Puam geupéh, meusambong ju lam laôt. Nyang keu bak teungoh laôt nyan ju lam. Pup, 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 teungoh buhuk jih. Iteubiet su amantu bi rabbil alamin. Pakon meunan su, buhuk. Buhuk. Fir'aun kan, Bu, kan pas posisinya di tengah laut. Lautnya kan nyambung. Waktu laut nyambung, Fir'aun kan nggak bisa berenang. Ya, buhak lah. Hai buhuk iban dan peugah bahasa Indonesia. Ci peugah hai kah meunyoe carông kah. Gob peugah mandum salah. Buhuk pada doa keun. Buhak. Tadong ngon jih lom. Ka amantu bi rabbil alamin. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Rupanya ikheun lom, amantu bi rabbi Musa wa Harun. Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Nyan malaikat maut ka siap keuneuk tarék nyawöng. Ban geukalon ka jimeuiman. Neukheun lé malaikat maut bak Allah, "Ya Allah, peue ta? Nyoe ka jimeuiman, ya Allah. Soe? Fir'aun. Dalam catatan jih maté kafé, ya Allah. Tapi nyoe ka meuiman. Geujaweueb lé Allah Taala, iman jih hana kutueng lé. Watée keuneuk maté barô meuiman. Nyan geupeuleubeh tanyoe umat Muhammad lé Allah ngon umat Nabi Musa. Fir'aun ka jimeuiman, tapi watée karab maté barô jimeuiman, han geutueng lé, geutôp pintoe taubat. Tanyoe umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad nyawöng bak reukueng. Bak reukueng nyawöng ineuk teubiet, tateumeung taubat, puta taubat, meunyeusal keupada peue nyang ka lheueh tapeubuet, buet desya. Geutueng lé Tuhan. Bak meukrok-krok nyawöng. Keuneuk abéh umu, teuingat lam até, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, han lé kupeukaru inong gob, ya Allah. Tiga tok uroe nyan, ya Allah." Sabab kali keudua langsong jiteumeung. Kutanyong bak jih peugah lakoe jak u laôt. Rupanya reuloh bot. Ya, trek ipuwoe lé awak nyan, paih teungoh kulaboh ikée. Bak lampu agoi mumat. Rab maté ku ipoh malam nyan. Han lé, ya Allah, han lé kulaboh bak tuasan gob, han lé, han lé. Meunyoe panyang nyawöng ku, ya Allah, han lé, plak maté. Ka geupeuamphon dau. Nyan teumeung taubat. Ureueng inong, nyawöng ka bak reukueng. Ineuk teubiet. Teuingat, han lé, ya Allah, kupeukaru lakoe gob. Uroe nyan tiga, tiga. Tiga, ya Allah. Nyang keu nyan lé teumeung ipeurumoh langsong aju, hana lé, ya Allah, kumeulakée amphon, ya Allah. Han lé, ya Allah, Teungku, gara-gara TikTok lempap. Ifiti, bak ifiti. Hanya challenge. Bak challenge nyang keu, main tu turok nyang keu gara-gara nyan, ya Allah. Tateumeung taubat, geupeuamphon. Tapi umat Nabi Musa, Fir'aun, rab maté, ilakée taubat. Kheun Allah Taala, "Kutôp pintoe taubat jih, rintak nyawöng jih, krup geurintak, maté kafé jih." Nya, nyang keujeuet kan? Neu Fir'aun watée keuneuk maté taubat. Nyan akai nyan na bak tanyoe. Nyan sifeuet Fir'aun nyan na bak tanyoe. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun, meudoa watée cirét, meuratéb watée geum. Nyan ka akai tanyoe. Meudoa watée cirét, asai ka cirét, ka meudoa. Hana pre-pre cirét, hana idang, rak ateueh, uwak, rak yub, brrrr, itu bit. Nyan ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong, ya Allah, beuteudong." Nyan adak hana talakée beuteudong, cit payah tadong, maha meulipiek ék teuh. Meudoa watée cirét, meuratéb watée geum, nyan watée geumpa. Goyang. Nyan baru, "La ilaha illallah." Meunyoe hana teuga goyang, hana mandum la ilaha illallah, hét geumpa sigoe, peurasa. Itanyoe nyang tuha-tuha, "La ilaha illallah." Nyang gadih-gadih cok HP ju tuléh, "Gempa." Bak TikTok, bak Facebook tuléh, "Gempa." Ka 15 menit na ureueng komen, "Pat gempa?" Pusong. Brat. 3,4 skala Richter. Nyan 3,4 skala Richter ka teumeung peugah status. Meunyoe geupeugah 34 koma skala Richter, ka teumeung peugah status. Lite-lite je jregen meutepat. Tsunami Banda Aceh 7,8 peue 8,7. Pokok jih di nan ureueng nyang watée tsunami. Kon di nan, lé 7,8 skala Richter, mandum meuratéb. Nyang hantom jak u meuseujid meuratéb. Ureueng geudang ngon Honda, pam reubah. Ureueng geudang bak jalan, pum reubah. Nyan ban geumpa. Bak mé teusut ukeue Banda Aceh. Nyan ban geumpa watée nyan. Nyan mandum ju, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyang brat la ilaha illallah, nyang hantom jak u meuseujid meusigoe pih. Hantom geujak u meuseujid, iteubiet su la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan cit kan meunyan ku, hai Cina ipeunayong dum sira iplueng imeuratéb. Ieu ureueng Aceh la ilaha illallah, la ilaha illallah. I Cina sira iplueng lai, lai, lai. Peue lai ma keu lai. Nyang keujeuet asai ka geumpa ka teuingat keu tu. Ha? Maka Allah han geubi seunang sabe tanyoe. Han geubi seunang, geupeugah sakét, ngat teuingat keu tu. Han geubi kaya sabe, geupeugah sien sigaga. Aci neukalon. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa, "Ya Allah, Pajero ya Allah. Pajero ya Allah." Lakoe Pajero, di ureueng inong, "Ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah." Rupanya bak geukheun-kheun Pajero ya Allah, meugeubi di Pajero Tuhan. Watèe lheueh bloe Pajero beudôh jak jak tu Banda Aceh, pakat peurumoh jak u Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teuh mantong jak, aneuk miet dua boh. Alheuh nyan ba mak tuan ngon yah tuan di likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, si Pajero baru, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah Tuhanku, hana kubah bajèe teubai. Kok leupie, lagèe takengon leupie." Engka sab beurangkat. Nyang boh meusabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto Pajero, yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb je musik dalam. Lagu, lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Na ureueng meurateb, eh? Lam moto nyan na ureueng meurateb? Pat takue, eh? Bang meusabah ijak ukeue supir, itampa supir. Keudeh jak. Mandum hana meurateb. Oh, mau lé. Tung, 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 tung. Hana meurateb. Pajan meurateb? Teureuk lam lhok. Geureubum lam lhok ban tiga ban sabah moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa, "Ya Allah, Pajero ya Allah. Pajero ya Allah." Lakoe Pajero, di ureueng inong, "Ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah." Rupanya bak geukheun-kheun Pajero ya Allah, meugeubi di Pajero Tuhan. Watèe lheueh bloe Pajero beudôh jak jak tu Banda Aceh, pakat peurumoh jak u Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teuh mantong jak, aneuk miet dua boh. Alheuh nyan ba mak tuan ngon yah tuan di likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, si Pajero baru, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah Tuhanku, hana kubah bajèe teubai. Kok leupie, lagèe takengon leupie." Engka sab beurangkat. Nyang boh meusabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto Pajero, yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb je musik dalam. Lagu, lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Na ureueng meurateb, eh? Lam moto nyan na ureueng meurateb? Pat takue, eh? Bang meusabah ijak ukeue supir, itampa supir. Keudeh jak. Mandum hana meurateb. Oh, mau lé. Tung, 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 tung. Hana meurateb. Pajan meurateb? Teureuk lam lhok. Geureubum lam lhok ban tiga ban sabah moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Rupanya meudoa watèe ciret, meurateb watèe ka sakét, ka teuingat keu tu. Rupanya Fir'aun lagèe nyan. Geukheun lé malaikat maut, "Nyoe ka meurateb, ya Allah, nyoe ka meuiman, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hana tueng lé iman jih. Rinthak keudeh nyawöng jih." Pruek geurinthak. Rupanya maté Fir'aun lam laôt, hanyét manyét Fir'aun bak binéh pasi, icok lé ureueng watèe nyan, ipeugöt iboh balsem. Kon balsem caplang. Iboh formalin, dipeuawét, ikeubah lam Museum Mesir sampoe uroe nyoe. Mantong. Ha, lam Museum Mesir. Nyan meunyoe neujak u Mesir, péng-péng Mesir. Nyang péng Mesir, bak péng nyan iboh gamba Fir'aun. Ilôn na sajan kusiôn. Ata ijok lé ngon i Mesir, iwoe i Mesir meurumpok i Arab ureueng nyan. Aneuk miet geutanyoe i Aceh. I Mesir jak kuliah, ijok keu lôn siôn. Lôn kalon teuk gamba Fir'aun. Ipakat jak lôn, Teungku neujak u Mesir. Bak nanggroe Fir'aun ka pakat jak kèe, ka jak kah ubah mantong. Nyan, meunyoe meunan ci neukalon nyang lôn peugah bunoe, lham Fir'aun. Gara-gara lham Fir'aun, meuseulamat teuk Nabi Musa. Seulamat Nabi Musa. Umat ureuëng Yahudi nyan umat Nabi Musa. Karena seulamat Nabi jih, maka berterima kasihlah Yahudi itu kepada Tuhannya dengan selamat nabinya gara-gara lham Fir'aun, maka bersyukur kepada Tuhannya, mereka berpuasa. Meupuasa ata awaknyan. Nyan gara-gara Yahudi puasa bak 10 icerita bak Nabi Muhammad. Ban geudeungoe lé Nabi nyan ceurita, geukheun lé Nabi, "Oh, meunyoe nyan alasan kah ka puasa, leubeh sunat lôn, lôn puasa." Maka Nabi tanyoe pih geupuasa bak 10 Muharram. Maka tanyoe na sunat puasa 10 Muharram. Maka na ulama geupeugah, meunyoe tapuasa uroe nyan siuroe tok, Yahudi pih puasa. Meuhi that saban that buet tanyoe ngon buet Yahudi. Maka geuyue tamah teuk siuroe teuk, uroe Tasyu'a nyan uroe keu-19 buleuen Muharram. Maka ureuëng geupuasa dua uroe, Tasyu'a dan Asyura, 19 ngon 10. Na ureuëng lom ulama geupeugah, ata sunat biasa sunat lhèe-lhèe goe ju keudeh. Maka na ureuëng geutamah lom Tasyu'a 19, Asyura 10, tamah uroe keu-11 siuroe teuk, lhèe uroe geupuasa lam buleuen Muharram. Meunyoe meunan puta keusimpulan, Yahudi bersyukur kepada Tuhannya karena selamat Nabi. Pakon geutanyoe tapeugah khauri mulod? Syukur kepada Allah. Puta syukur, rupanya kon selamat Nabi Muhammad. Peue cit? Lahé Nabi Muhammad. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, geupeuseulamat ureuëng inong lé Allah. Nyan seulamat ureuëng inong. Geuseuôt lé ureuëng agam, "Man ureuëng inong seulamat, keupeue kamoe khanduri?" Hai, gara-gara seulamat ureuëng inong na geutanyoe ureuëng jahiliyah ka ipoh ureuëng inong mandum. Meusi hana ureuëng inong, hana mak tanyoe, tanyoe pat lahé? Lam katron Thailand. Gara-gara na ureuëng inong, maka na geutanyoe agam. Jadi, bersyukur geutanyoe kepada Allah, nyan keuh maka takhanduri, nyan keuh jeuet sifeuet ureuëng Aceh. Sifeuet ureuëng Aceh, asai ka na nikmat, mandum geukhanduri. Nya kan? Ci neukalon até ka meurumpok nikmat khanduri. Hai, ureuëng jak u blang, na geupeugah khauri blang? Pakon? Karena ka geucok raseuki bak lam blang. Meuthon-thon geujak u blang, geubi padé Tuhan. Maka peugah khauri blang. Geutanyoe nyang jak u laôt, tapeugah khanduri la, na khauri laôt kan? Na, pakon ka khauri laôt, karena cit udeb di lam laôt, tacok raseuki Tuhan sabe. Ata Allah, maka syukur geutanyoe keu Tuhan peugah khauri laôt. Nyan, sidroe ureuëng geupaya geupeugah rumoh barô. Hana rumoh, ata ibi rumoh lé gob, atau geupeugah rumoh, ban geupeugah ék geupeugah rumoh barô. Na geukhanduri rumoh barô? Na, pakon khauri meurumpok nikmat. Meurumpok rumoh barô khauri, peulom meurumpok dara barô. That treb ka talakée-lakée. Ka lheueh tadownload, hana teudownload. Peusan bak Lazada, hana kirém-kirém. Rupanya siap geupeugah lé Allah Taala, meuninggai di ureuëng sampéng rumoh. Meuninggai lakoe geutinggai peurumoh. Rupanya tasambong ju tanyoe. Meunka meurumpok dara barô, tapeugét khanduri. Ya, walaupun bak tanyoe dara barô, padahai bak gob ka sekon. I gob ka lhée boh aneuëk ngon gob, barô trôn, barô meuteumeung bak tanyoe. Mangkon dara barô cit, peugét khauri. Meunan cit dara barô, meurumpok linto ba, na khanduri? Ka jameun ka lagée abah nyan, tapeusan bak peue keu Lazada nyang bak nyan hék tapeusan-peusan hana trok-trok lakoe, ya Allah, lakoe, lakoe. Plak meurumpok. Walaupun ka sekon cit. Ya, meunan. Meurumpok linto barô khauri. Alheuh nyan sidroe ureuëng geumeukawen, 15 thon meukawen. Hana aneuëk. I mak tuan ka pép-pép, padé geukheun i mak tuan kok bangai meulintée kée, kok brat bangai. Ka 15 thon hana aneuëk. I mak tuan pih geupike peugét aneuëk miet lagée peugét timphan jeuet tapép-pép meunan. Rupanya dudoe ka na aneuëk, watée na aneuëk, ya syukur kepada Allah. Watée tapeutreun aneuëk na khanduri, khauri. Nyang keujeuet ureuëng Aceh, ateueh nikmat, asai na nikmat nyang leubeh bacut sabe geumeukhanduri. Apalagi keu Maulud Nyang keujeuet khauri mulod nyoe ateueh nama syukur kepada Allah. Maka neukheun lé Allah Taala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tuoh syukur kheun Tuhan, Allah geupeugah geutamah-tamah keu geutanyoe. "Wa la in kafartum," tapi meunyoe kufur, "inna adzabi lasyadid." Preh azab lôn sangat brat kheun Tuhan. Nyang keujeuet tanyoe kan le ureuëng hana tuoh bersyukur. Pajan barô teuingat keu kaya até keu gasien. Uroe jéh bot lhée boh sajan teubukat langga. Rupanya teuh habéh mandum barô teuingat, "Oh ma ya Allah, uroe jéh han kuteupeue peugöt, han kuteupeue bantu aneuk yatim teuh ka gasien." Han tatuoh bersyukur, peue ta syukur nyan. Syukur kepada Allah, taba peue nyang geubri lé Allah bak jalan Allah, beutapeuleumah bak Allah. Allah galak geuh meunyoe basa nyoe. Meunyoe basa Pidie Allah harok geuh beutapeuleumah. Contoh, ci neukalon contoh beuh, watée tapeuleumah ureuëng galak. Nyoe malam nyoe kan, i Pusong meusti contoh. Nyoe di Pusong nyoe na ureuëng inong sidroe. Ka jameun ka keuthat galak geuh keu lôn, geuhawa geuh neudeungoe dakwah lôn. Rupanya geukheun bak Allah, "Ya Allah, Teungku pajan lé beumeuteumeung keu Teungku Wahid sigoe geujak dakwah keunoe, ya Allah, kumeukaôi, ya Allah, meunyoe jadeh geujak gobnyan keunoe, ya Allah, kuneuk jok ija krong siôn keu gobnyan." Meusti nyoe contoh. Hana, nyoe hana keujadian lom i Pusong. Hana, meutamong meukaôi bak Abu Kuta Krueng tan. Ka, rupanya geumeukaôi keuneuk jok ija krong siôn keu Teungku Wahid, ya Allah. Rupanya paih malam nyoe geudeungoe teudakwah. Watée geudeungoe dakwah malam nyoe, rupanya ka geujak peusan laju ija krong keunoe, geujak u Langsa. Geubloe ija krong lam meuhai siôn, geubungkôh ju lé geu-eu warna nyoe mantap, nyoe lagak. Geupasoe ju lam kado, alheuh nyan malam nyoe abéh dakwah, geujak preh teuk lôn inan bak nyan. "Teungku, assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku nyoe pat Teungku seudeukah lôn Teungku beuh. Teungku meudoa bacut keu aneuk lôn, beusaleh aneuk lôn, beumalem lôn aneuk lôn, hai Teungku meutuwah, beuseulamat iman kamoe mandum Teungku beuh." Gét, gét. "Ajarakallahu fima a'taita wa baraka fima abqaita wa ja'alallahu laka tahura salamatan fid din wa dunya wal akhirah." Ka lheueh kumeudoa keu nyan. Siap sira kuwoe kumeudoa keu nyan. Rupanya dudoe kucok di ija nyan, sôk ija krong nyan, wak dakwah, dakwah. Nyoe Teungku neuniet pahala keu ureuëng syiek lôn nyang ka hana lé gét neuniet keudroe lôn kusôk mantong. Rupanya kan, paih watée dakwah lagée nyoe meusti roh meuundang lom ngon ka, ilôn padum goe ka rheh keunoe lhée goe ka nyoe. Nyoe meusti contoh. Malam nyoe meulôn sôk teuk ija krong nyang geuseudeukah lé kak nyan. Ha, lôn beudôh lôn siap, lôn beudôh lôn dong meunoe. Bak lôn dong nyan na kak nyan lam kawan nyang minang geuh. Geukalon that ija krong lôn. Siap geu-eu. Teuingat geuh, nyan ata gobnyan bi awai. Kira-kira droeneuh seunang geuh pahan? Hai bak dakwah tapeuék ija krong nyan seunang pahan? Seunang. Teuingat lam até, "Alhamdulillah, ata lôn jok geuh." Alhamdulillah. Teuingat, "Ya Allah, dan ku seunang that lôn, ya Allah, meutrok pahala keu ureuëng syiek lôn." Malah na teuingat geuh lom, "Lam paih peue ta kujok siôn teuk keu Teungku, peue bajée, hana kududuek leumboi." Na reuncana geuneuk jok lom, paleng kureueng seunang geuh ata nyang geujok lé gobnyan tapeuleumah bak gobnyan, nyo kan? Peue lom tapakèk bak gét kan? Ya, Allah Taala meunan jih. Itanyoe sabe salah. Até bak Allah peuleumah ata hana gét. Utai nyang gét talakée bak Allah. Ya Allah, bi péng bulo, ya Allah, pulan, ya Allah, hawa ku pulan, ya Allah, hawa ku bajée jah, ya Allah. Siap watée ék tacop bajée jah, taduek peulamin ngon bajée jah. Tée tajak u kantô ngon bajée jah, tée jak u meuseujid ka ngon bajée oblong. Geumeukat bak keudè inoe di Pusong, beukeudè punoh barang di dalam, alat bangunan punoh, busoe di dalam, sumen di dalam, miliaran harga di dalam. Tapi geubeudôh geuplueng meuseujid nyang keu ngon bajée oblong nyan, meutuléh inoe bak rueng, Grek Arko meutuléh. Geumeukat barang punoh, barang grosir lam keudè, padahai miliaran péng nyan. Tapi tée geujak meuseujid ngon bajée bantuan La Segar, meutuléh La Segar, hilangkan panas dalam. Hana, adak meudeh kon lagée nyan. Bajée lagak tajak u meuseujid, nyang hana lagak tajak ho laén. Ineuk tanyoe teuh silop meuhai, bak meu'en bola ngon silop meuhai, jak bak gob meukawen ngon silop kulét, eunteuk u meuseujid ngon silop Swallow putôh siblah sapeue. Geupeugah teuh, "Ai Teungku, pane na, hana pre gadôh silop di meuseujid Teungku." Gadôh silop, nyang jeuet keu masalah kon gadôh silop di meuseujid, peucit silop hantom ijak u meuseujid, nyan nyang rayeuk masalah. Hantom ijak beumeusigoe. Bah beujak keudeh, siap ban tateubiet gadôh silop. Tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, u rumoh droeneuh kujak icue silop lôn." Ci neupike keudroeneuh siat, "Ya Allah." Bak rumoh droeneuh teumeung cue silop lôn, ya Allah. Neugantoe laén, ya Allah. Nyang gadôh nyoe lôn peugah bak droeneuh Pokololo, ya Allah. Neugantoe Mirado, ya Allah. Nya meunan. Hi tanyoe kan silop Swallow sabe-sabe. Malah nyang luar biasa, lôn kalon bak meuseujid tanyoe peunoh silop Swallow. Geujak ngon tapak lom geuteumeung puwoe Swallow i meuseujid. Geuthan geulet ma geuh. Nyang keuh tidak pandai bersyukur. Bersyukur nyan lagèe nyan. Ureueng inong geuboh beudak lagak-lagak keu lakoe gob. Teuh jak bak undangan lagak keudeh. Teuh lakoe nyang ka geujok i Tuhan nyoe. Teuh i rumoh ngon lakoe. Alah ya Allah, Teungku, teuh taeu lagèe bot Myanmar hi. Lagèe tukang ba Rohingya nyan, pakon meunan? Entah ijak bak undangan lagak keudeh, tari keudeh. Ikeue kaca siteungoh jeuem hana seuleusai-seuleusai masalah. Meunyoe kamoe ideh darat, entah peudeb Honda, abéh minyeuk siteungoh liter bak preh jih bak kaca. Nyang teujak bak gob, i rumoh jeuet jeuet meunan-meunan. Teuh éh ngon lakoe, tipék-tipék aju, boh geuntang tang nyoe. Boh tomat, inoe pokok jih jeuet pajoh seulincah teungoh malam bak muka. Padahai ikeue lakoe beutari. Nyang keuh, maka lôn peugah bunoe, ureueng tidak pandai berterima kasih. Aci neukalon tidak pandai berterima kasih. Ah, bèk teuk inoe tawoe. Idong mangat inoe, ilôn kulingkeue laôt bak woe. Ka, aci deungoe, bèk teuk. Sidroe u aneuk hana tu'oh berterima kasih keu ureueng syik. Dit na hék geutanyoe tapeurayeuk jih, ka nyan. Ah, meunyoe tapeugah nyan panyang cerita. Ci neukalon. Masyarakat hana tu'oh terima kasih keu Teungku Imum. Ya Allah, ya Rabbi, ya neumanyak nyan. Ka mulai bunoe, roh ku ka seubeunajih ka bunoe kamoe mang ngon aneuk peugah gara-gara jih. Oh, neupeuduek jih na keuneuk meudoa teuka. Oh, ya ijak, ijak. Malam-malam Jumat. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ngon beureukat maulud, ya Allah, neubi neumanyak nyan siat teuk beuteungeut, ya Allah. Abéh dakwah beuteungeut. Saban cit, bukai lé. Ka poh 12 peujeuet han teungeut-teungeut teuma. Nan deungoe bèk teuk. Puta terima kasih droeneuh keu Teungku Imum. 5 thon Teungku Imum geuduek keu imum lam gampông. 5 thon. Saboh jabatan gaya. Man 5 thon. Dit na jai ureueng ka meulinggai lam gampông. Teungku Imum baca doa. Teungku Imum seumanoe. Teungku Imum samadiah. Ya kan? Kon urusan Teungku Imum. Ah, 5 thon. Puta terima kasih tanyoe keu Teungku Imum. Peue uroe na neujok ija krong siôn keu Teungku Imum. Nyoe lakèe meu'ah kon Teungku Imum yue peugah bak lôn nyoe. Bèk tang-tang teuk ka geusah Teungku Imum kon. Ilôn Teungku Imum hana kudusoe lé, soe Teungku Imum lam gampông. Ka, sini deungoe. Terima kasih deungoe Teungku Imum. Nyoe ubena ureueng di Pusong nyoe. Padum boh KK ni Pusong. Na 300 i Pusong KK, meunyoe 300 boh KK, KK, kepala keluarga. Nyan nyang peukheun ayah lam rumoh. 300. Meunyoe meunan ban 300 tamah aneuk geuh lom. Ma aneuk geuh lom pih na, meunyoe tajumlah ureueng, ka na ureueng 500 i Pusong. Ka, sineuk teuk nyan 300 mantong tapeugah. Ban 300 droe kepala KK nyoe, nyoe punggong droeneuh, punggong geutanyoe, nyoe ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyoe kan. Meusi maté droeneuh na, bèk droeneuh ureueng inong, ureueng agam. Watèe maté droeneuh ureueng agam, na geuluek lam punggong lé Teungku Imum bah na. Ha, nyoe punggong tanyoe nyang ka lheueh ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyan punggong teuh lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Gohlom teuntèe paih mandum. Nyoe nyang ka trok nyoe, teuntèe paih mandum punggong teuh. Hana, nyang saboh-saboh lagak lagèe punggong buet, nyang saboh cit ka meutritip ka idong nyan na. Pokok jih ka idong tritip na. Ka teuma meugantung péng-péng na. Nyan geuluek Teungku Imum, geujak seumanoe Teungku Imum. Nyan eu jasa Teungku Imum. Tapi na ureueng geuteumeung kheun keu Teungku Imum macam-macam. Adak meudeh terima kasih tanyoe. Buleuen puasa, ija siôn sapo, péng beu sapo keu Teungku Imum. Ha, peue payah. Tapi hana Teungku. Nyan jareueng that. Terima kasih geutanyoe keu Teungku Imum. Adak meudeh pulan, paleng kureueng hormat geutanyoe keu gobnyan. Nyan jasa. Maka lôn peugah bunoe, berterima kasih. Allah Nabi neukheun, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureueng nyang hana tu'oh terima kasih keu manusia, adak keu Allah hana tu'oh terima kasih cit. Hana tu'oh terima kasih. Puta terima kasih. Terima kasih droeneuh keu geusyik gampông. Nyang geusyik gampông lagèe haba ceurita tanyoe. 5 thon masa jabatan gobnyan, dubna hék in, Pak Geuchik. Kok hék jeuet keu geuchik? Kon mangat that geuchik. Dalam darurat militer, watèe darurat militer, nan tu'oh udép Pak Geuchik, lagèe udép boh trueng lam jeu'èe keu ureueng Aceh. Hana geutuho meujak pih Pak Geuchik. Itamong awak gob TNI, rak TNI jameun nyang BKO itamong, geuchik iseutôt. Iteumeung poh geuchik, puam pum ilantak geuchik. Ya Allah, hana geudoe tajo geuchik. Meunan malam nyoe siap, ka idrop ureuëng sagoe jih, jiteumeung bak geuchik. Apa juga bilang gak ada, gak puam ipoh bak geuchik. Hum, iteubiet awak nyan. Dua malam ukeue ka iteubiet awak jih lam uteuen lom. Ka iteubiet awak nyan lom, ka ipeugah ipeujok ngon bak geuchik lom ipoh, puam pum lom geuchik. Hana geutuho meujak pih geuchik. Gaji na BO gak nyan, nyang boh soh awak nyan, nyang gaji nyan meungkeu boh soh awak nyan teuh. Jra that geuchik. Galom persoalan rumoh tangga nyoe. BO-BO dumpu bak Pak Geuchik. Na ureuëng poh 3 malam jak peugah Pak Geuchik. Mupake ngon peurumoh geuh. Teungoh malam, poh 3 malam jak geudong-geudong rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ih, Pak Geuchik teungoh na keugiatan geuh. Ai teungoh buet surat gob. "Waalaikumsalam." Buka pintoe Pak Geuchik. Beudôh tamong dalam. Utan na pakat. Geukheun bak peurumoh, "Ka tamong ju." Rupanya ngon peurumoh geujak. Kheun peurumoh, "Bèk ilèe, teungoh kusut silop." "Bumanyang lom ka sut silop." "Bèk ilèe." "Bagah bacut." Tamong ju dalam, piôh kheun Pak Geuchik. "Nyoe meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh Pak Geuchik. Nyoe kareuna lôn hormati droeneuh sidroe geuchik. Ya, lôn hormati droeneuh, maka lôn jak bak droeneuh." Hormati Pak Geuchik, poh 3 jak, poh 3 malam. Leupah kon taikat bak saôh keudeh bak tuasan keudeh tatiek bah inan nyoe. Lôn kongkot kadang na jih. Rupanya poh 3 malam, nyoe lôn jak peugah bak droeneuh Pak Geuchik. Nyoe inong lôn nyoe hanjeuet lôn pakai pih Pak Geuchik. Hanjeuet pakai peurumoh. Geusok lé peurumoh, "Limong boh aneuk miet ka hanjeuet neupakai." Geusok lakoe, "Aneuk Pak Geuchik, peue sot?" Ikeue droeneuh lagèe nyan sot. "Peue inong-inong?" Cit tok salah jih Pak Geuchik. Geusok lé peurumoh, "Meunan peue salah lôn, ikeue Pak Geuchik salah droeneuh." "Oh, salah kah? Salah droeneuh. Salah kah? Salah." I Pak Geuchik lagèe Samadiyah ulèe gaju. Geusok di Pak Geuchik, seungab. Geusok lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." Adak geulang napa Pak Geuchik? Kheun Geuchik kèe meusikrek kalau buah bah salah kèe. Nyang leupah, nyang paih model keu ngon mini-mi tahamboi. Nah, ni, nyan dub hék jeuet keu geu, malam uroe raya nyang pakai rumoh Pak Geuchik jak. Pakin teupeue teungku, ayah tuan lôn i Kuala Idi, Kuala Idi, Geuchik, almarhum. Poh malam uroe raya trok nyang pakai. Geupeugah lôn lé bapak tuan lôn, "Teungku neubeudôh siat. Ci neusidang droeneuh teungku siat." Hana kudoh sidang pak lôn bah lôn. Nyan kala. Nyan ban hék keu Geuchik. Puta balah jasa geutanyoe keu Geuchik. Puta balah jasa geutanyoe. Nyang teupeue beh. Nyang na tiep uroe tateunak Geuchik meukuboh-kuboh ya bah. Adak meudeh paleng ubeut lagèe jameun laju. Teuma hana mungken lagèe jameun sabab tanyoe pih kon ureueng jameun kan. Tapi adat jameun, jameun ban geutamong Geuchik lam keudè sab dan bak Geuchik. Nyan awai meukode ju, "Hai, kupi boh manok Geuchik beuh, lôn bayeue." Thôb ladeh, rukok saboh beuh, samsu keu Pak Geuchik, lôn bayeue. Di ureueng laén singoh giliran ureueng laén. Maka Geuchik jameun geulôb lam keudè, hana geuteumeung bayeue meusigoe pih. Di ureueng po keudè pih lagèe haba nyan, sabé-sabé geupeupré, hana soe bayeue geutamong Pak Geuchik mantong beupeupré, ié keu Pak Geu. Ha, ho neu Pak Geuchik malam nyoe ka kubantu neu. Jameun, uroe nyoe na lom mantong. Pat takue. Ipreh Geuchik, meunyoe hana geutamong Geuchik, hana ijak ie lé. Ipreh trok Geuchik. Meunan trok Geuchik, kupi boh manok teuba beuh. Koh bak péng nanggroe. Pokok jih Pak Geuchik ha keu peutimang-peutimang péng nanggroe nyan. Abéh péng-péng ma gi gampông péng ha. Nyan kan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, adak meudeh balah jasa, sigoe-goe balah jasa Geuchik. 5 thon, na nyang dua boh periode 10 thon ka jeuet Geuchik. Beudôh aneuk muda-muda. Hai, Geuchik ka habéh nyoe beuh. 3 buleuen teuk ka Geuchik, 3 buleuen teuk masa geuh. Pok geuh ka, nyang seulama na geuh nyan, geuh jalan-jalan, geuh peugah nyang barokan bak aleue mandum nyan. Ureueng jih bapeuen habéh patah duh nyoe ka butron mandum, nyang seulama Geuchik nyoe. Nyang bèrèh that bak Geuchik nyoe. Hai, teuh péng nyoe 1 juta. Peue 1 juta, jok ju 1 juta, tajok kado saboh keu Pak Geuchik. Bak kah 1 juta, bak kah 1 juta, bak kah 1 juta, ban taeu péng, oh ma, karab bèe 400 juta. Abloe Pajero Sport ju. Bungkôh ju Pak Geuchik. Nyoe terima kasih kamoe Pak Geuchik, 10 thon droeneuh jeuet keu Geuchik lam gampông. Hana sapeue na bak kamoe, Pajero Sport saboh keu droeneuh Pak Geuchik. Ya, beuna, ci lagèe nyan tinggai. Nyan meunyoe lagèe nyan ipeubuet lé awak Pusong, ho ka Pak Geuchik, ho Geuchik. Kali ukeue piôh droeneuh lôn. Pi Pajero. Pa takuok ha. Nah, ni. Meunyoe meunan balah jasanya nyang tuwoe tanyoe, le that tanyoe. Idroeneuh ureueng inong, puta syukur droe beuterima kasih keu lakoe. Ureueng jih hana lakoe, neulakée beuna lakoe bak Allah. Ci neukalon teuk, nyang ngon lakoe nyan. Watée galom neumeukawen awai, umu droeneuh neumeukawen umu 20 thon. Nan deungoe? Umu 20 thon neumeukawen, yoh galom neumeukawen, soe bibu droeneuh. Watée lahé droeneuh u donya sampoe umu 20, soe bibu? Ma ngon yah bibu. Uroe nyoe umu 50, umu 60. Nyan, meunyoe umu 60, 40 thon umu. Ureueng jih 20 thon geubi bu lé ma ngon yah teuh. 40 thon soe bibu? Lakoe, 40 thon geubi bu lé lakoe. Kon bu mantong nang kongkot lom. Dumpeue leungkap. 40 thon geutanggong lé lakoe. Puta terima kasih droeneuh keu lakoe. Dubna hék lakoe. Geusoe lé ureueng inong, kamoe inong kan hék cit Teungku. Beutôi. Tapi hék droeneuh ureueng inong hana rayeuk resiko. Hék kamoe agam meuresiko. Hék ureueng inong buet-buet thot. Hék ureueng inong buet-buet thot. Ureueng inong kan buet-buet thot. Seumeurah nyoe buet-buet thot. Rhah lé uroe nyoe adée lé gosok lé teuk malam singoh rhah lé lom lé nyan adée lé lom gosok lé lom keu nyan sabe-sabe. Anco ija nyoe bloe ija laén lagée thot lom urusan. Magun kan buet-buet thot, ya kan? Magun lé beungoh nyoe, cok uroe magun lom, seupôt magun lom, singoh beungoh lagée thot lé lom. Kan magun buet-buet thot sabe. Alèh nyan tanyoe ureueng inong seumampoh, nyang kan buet-buet thot, sampôh lé, rhah pingan, ata-ata thot, leutarah tagom lé bak rak, habéh tapinah ayat, nijak aneuk miet, cok lé glah nyan, jieb lé ié lom, cok lé pingan, pajoh lé bu, kuto lé lom, rhah lé lom, geulat lé lom bak rak. Nyan kan sampai meunyoe dua macam baru piôh. Yang pertama maté, yang kedua kiamat. Nyan buet droeneuh ureueng inong, tapi resiko hana rayeuk. Hana rayeuk resiko. Puta resiko ureueng inong. Meusi teungoh geusampôh broh i rumoh. Bruh, bruh, bruh. Uma teungoh that. Keubah peunyampoh, ya éh. Taéh ju atau tapeuteun-peuteun beuôt siap, taéh ju. Jeuet taéh meusi teungoh jeuem. Atau taéh ju ilée siap teungoh jeuem, tabeudôh. Ya sambong lom sampôh. Jeuet lom kan? Meusi seumeurah. Uma teungoh that. Jeuet éh. Ya neueu buet ureueng inong. Kamoe agam, pat i darat keureuja supir Hiace. Ba moto Medan Banda Aceh atau Langsa Banda Aceh. Taba moto ka troh lam Seulawah keudeh. Keuneuk teungeut that, jeuet éh ateueh sitior siteungoh jeuem. Hana paéh. 2 minét teupet mata, hiep teupet mata. Paih bak tutu seuneupet, bak hantu si Halimah. Nyang keu ngon si Halimah aju meureumpok. Ikeu Halimah, ka meutamah ngon lom. Jak keunoe ju Bang Yan, jak keunoe Bang Yan. Nyoe kenalkan Dik Halimah. Man siminét teupet mata, 130 iplueng moto, blum lam jurang, pruk jaga, lam kubu. Neueu kamoe agam, resiko. I kamoe agam ya EU i gampông, EU, bak u kok manyang-manyang, nyang miyueb hai pupah lé gob, ipok keuroi. Nyang manyang teungku, teuma ban siap ban taék, itamong broh lam mata bak tatarek peuleupeue atawa na ié dalam. Rupanya ban lheueh ujeuen ka dua uroe maté keubah ié, plak meutarek ceunie glu, hum rhot. Meunyoe rhot nyan hana teuhah ceuntra payong, kon teuhah cit meutoe kubu. I kamoe urusan ngon kubu saja. Nyan eu resiko kamoe agam. Jak u laôt, roh meudang bak len kapai. Rupanya lampu maté, ihambo lé kapai malam. Droeneuh Samadiyah tugaih rumoh. I kamoe agam ideh yak nom-nom yè madeueng ideh yak kalan-kalan nyan. I droeneuh ureueng inong mangat i rumoh neupajoh bu teunang, neutoh ék mangat. Pakon teunang, WC na meugok-gok. I kamoe i laôt. Bu pajoh meujungkat-jungkat, toh ék meujungkat-jungkat. Iji meunyoe toh ék mantong hana meurasa, sang han meurasa udeb. Pakon ureuëng cukôp lagak-lagak ipeugah WC ureuëng kaya-kaya, kama manoe cukôp lagak, padahai ék itoh dalam. Raja Arab, kapai raja Arab kan WC meuh ipeugah, meuh ipeugah, padahai ka ék cit dalam. Ah, neu meuh ipeugah. Keupeue peugah lagak-lagak WC? Ka toh ék beumangat. Mai kamoe jak u laôt mangat toh ék. Hinoe i darat, teungku meunyoe i darat siap tajak ngon moto. Watée sakét ék takheun bak supir, kapeudong siat bak meuseujid beuh, kapeudong siat bak galon. Mangat teunang tatoh ék. Mai laôt teungku lam bakat, jeuet takheun bak pawang, kapeudong bak galon siat beuh. Ikheun lé pawang, ngon jerigen kuintat jeuet. Nyang keu lam meujungkat-jungkat nyan toh.